Allô, allô, allô. Pas de son. Déjà tkumaṣiḍ keččini. Uqbel ad tkumaṣiḍ, pas de son. Eh ben, ad k-blokiɣ, a Zuzu. Ad k-blokiɣ, a gma. Ur ḥemmleɣ ara wid yettmesxiren. Allez. Azul fell-awen irkelli. Kimu Maz, pas de son. Tura ad k-blokiɣ, ad twaliḍ le son anda yella. Ruḥ ad twaliḍ avec Mobilis. Allez, ruḥ avec Mobilis ad k-d-yexdem le son. Arǧu, ay ssiɛqa, mačči d win akk i blokiɣ akk. Ruḥ. Allez. Wa ur d-nṭiqeɣ ara. Mulud Ben Ḥmed. Oh. Bɣiɣ ad terreḍ keččini ddunit d ayen nniḍen, neɣ Mulud Ben Ḥmed yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. D aḥbib-iw ameqqran. Donc, azul s umata, azul fell-awen. Azul d aḥmayan akk i wigad i ɣ-d-yettwalin. Nɛawed akka la vidéo. Donc, azul d aḥmayan, azul i wid akk i ɣ-d-yettwalin. Ad wen-ncareɛ kan akka tafat, ur tettwalim ara aqamum-agi-inu, dayen teɛyam deg-s, ẓriɣ. Donc, azul wigad i ɣ-d-yettabaɛen. D azul akk d ameqqran. Sincèrement, nefreḥ mliḥ yis-wen. Ferḥeɣ mliḥ, mliḥ s wigad i ɣ-iḥemmlen diɣen tikit. Ṣayeb Muḥend, azul a gma d aḥmayan, aḥuddu aḥunu fell-ak, akk warrac n Nancy. Avec du vin, oui, oui, on a du vin, bien sûr. Il y a toujours du vin chez moi, hein. Jiba Kabyle, coucou, coucou, coucou. Azul fell-awen, Zitouni, azul, Sofiane Ravinsi, azul. Azul a dadda, azul a sidi. Amek Muxtar, azul fell-ak a gma, azul d aḥmayan. A Muxtar, Yuǧ Pa, azul. Idir, azul. Baḥi, Baḥi, azul a Baḥi. Azul akk d aḥmayan fell-awen akk. Azul i lkuffar. Iɣil Buzgan, yeqqar azul a lkafer. Azul fell-ak, Allah tesferḥeḍ-iyi. Meqqar d nekk sɛiɣ isem. Kečč ur tesɛiḍ ara même pas. Kečč d lmuslim, d aɛerbub, tettuḍ yemma-k, tettuḍ baba-k, yerna n Buzgan, ya, ccmata. Ḍher kan ɣer nesɛa Buzgan. Azul a Dda Ḥmed si Paris. Midou, Paris. Azul fell-ak. Mumuḥ, azul. Bonsoir, président. A massa, pourquoi pas? Mačči président ara uɣaleɣ. La guillotine kan nekkini. Azul akk fell-awen, Mennad, Raḥim, azul. Massi, azul. Azul akk d aḥmayan. Sɛiɣ niqal yiwen, azul a Midou. Ah, kečč d argaz. Wali, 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 d apumpun Midou, wali, wali. Wali Midou, wali. I d-qqar kan deffir la scène i tegganeḍ. A Midou. Azul fell-awen, ḥedd fell-awen irkelli. Vive lkucun, vive lbucun. D awal. Azul. Salmi Racid, azul si Metz, azul fell-ak. Azul d aḥmayan. Ẓriɣ belli txaqem akk i lconfinement-agi. Ah, à 18 heures ad trewlem akk s axxam am yiwtal. Ah, ḥaca Ḥmed Aberkan. Mouloud Ben Ahmed, c'est le fils de Ben Ahmed Omar. Ɛmer, ça va? Ah, d'accord. Semḥ-iyi a gma. Salma Yettsaɛli. Azul a Salem. Wellah ar d ṣṣeḥ. Azul a Mulud a gma. Ih, balak xaṭer ur umineɣ ara. Tanemmirt, ṣaḥit a Salma. Azul i warrac n Lqahra, azul fell-ak a gma. Aḥeqq Rebbi ma umneɣ, nekk xaṭer illa Ḥmed, d ameddakel-iw, illa Rabaḥ, illa, llan akk, ssliɣ akk ɣef la famille Ben Ḥmed. Ad slimeɣ akk ɣef wid yemmuten, ad ten-yerḥem Rebbi. Voilà. John Condi. Ṣaḥit, Smaɛil, Allah ara yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Parce que des fois, llan wid iketben ismawen kan akkagi, nniɣ-as ahat d abɛaḍ kan i yetmesxiren. Donc, ṣaḥḥa, a jeddi. Ṣaḥit, ṣaḥit a gma. Donc, Sufyan, ur ẓriɣ ara, Sufyan, ma tebɣa ad d-taliḍ aql-i di live. Ma tebɣa ad d-taliḍ aql-i xeddmeɣ live a Sufyan. Non, JSK mačči 1, JSK 2, Toto Ben. JSK 2, dɣa ad k-gezmeɣ tura, Ad k-blokiɣ, ur teẓriḍ ara même pas acḥal. Ok. Allez, au diable. JSK terbeḥ 2. Aql-i live, aql-i live, xdem-iyi-d un message, a Sufyan, xdem-iyi-d un message ar live-agi, Berkan Ḥmed, anda akka k-in-ssawleɣ tura, Berkan Ḥmed, sɛiɣ kami. Alors, ddunit d ddunit kan, Linda Taqbaylit, azul a Linda, Ḥamid, azul fell-awen akk, limɣur-d kan. Donc, tferḥem akk, tferḥem akk imi terbeḥ JSK, ẓriɣ ass-agi d tameɣra tameqqraḥant, akken i wen-d-nniɣ. Ur d-ssawalen akka-agi s winnat. Leɛnaya-nwen ur d-ssawalet ara, la s tilifun, la s winnat. Aql-i en live, ma ulac uɣilif. Parce que c'est pas comme ça qu'on fait. Donc, azul s Tubiret, Dda Ḥmed, la force publique. Azul d aḥmayan, azul d aḥmayan. Azul akk fell-awen, azul, coucou, Cabḥa Igawawen. Azul a Cabḥa Igawawen, s'appelle comment le boulevard derrière toi? Mačči d boulevard. Mačči d boulevard, a gma. Naṣer Sukri. Tebɣiḍ ad teẓreḍ isem-is la rue-agi anda zedɣeɣ? Ma tebɣiḍ ad d-taseḍ, en privé, ad k-in-fkeɣ isem-is le boulevard-agi i zedɣeɣ. Hata. Alors, ruḥ, d ayagi umi tettḥewwiseḍ. Azul fell-ak a Dda Ḥmed si Buɣni. Azul Buɣni. Azul a Muḥend Muḥend, azul a Muḥend Muḥend, azul a mmi-s n Ṛṛasul Allah, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Beṭruna, azul i Beṭruna, azul fell-awen akkelli, le Mac. Azul a Dda Ḥmed, Mennad Ṭacur, azul a Mennad, Ɣilas, azul d aḥmayan, Ḥasan SNDR. Belksa, neɣ Belksa, Yusef, azul fell-ak, Wamer, azul, Albaz Idurar, azul Albaz Idurar, Fataḥ Saidi, azul a Fataḥ, Sufyan Authentique, aql-ak dagi a Sufyan, meɛna wa ur sɛiɣ ara l'appareil-nni, amek ara k-id-ssaliɣ, ur ẓriɣ ara acuɣer, pourtant sɛiɣ kamira Sufyan, mais Sufyan, ayen akkagi. Sufyan, ilaq ad truḥeḍ, xaṭer icebbi Rebbi, d ayen, d akcam i k-in-ikecmen live-agi, d abɛaḍ i k-t-id-iceggɛen. Donc, a Sufyan, ad truḥeḍ ar Ḥmed Aberkan, ad truḥeḍ ar Ḥmed Aberkan, ad tnadiḍ dinna, ad tafeḍ aql-i en live, syenna ara d-tkecmeḍ. Mačči ma d abɛaḍ i k-d-iceggɛen live-agi, tkecmeḍ ar ɣur-s, ur zmireɣ ara ad d-afeɣ la caméra bac ad k-id-saliɣ. Donc, ad truḥeḍ ar Ḥmed Aberkan, mbeɛd Ḥmed Aberkan-agi anda akka d-tuliḍ, dinna ad truḥeḍ ar le profil-inu, ad tafeḍ en live, syenna zemreɣ ad k-id-saliɣ, ad afeɣ drapeau-inek. Voilà, Sufyan Authentique. Azul, a Ḥmed Aberkan. Azul fell-ak. Saɛid Ɛakeb, azul. Amun, Amu. Sidi Ɛmer Mecruq. Sufyan Lexḍari. Sufyan Lexḍari, azul, Sufyan Lexḍari, azul d aḥmayan fell-ak. Amek tettiliḍ a gma Sufyan? Vive JSK, winnat, Ḥusin Ṣrawi, Mennad Ṭacur, yeqqar sali-d a Dda Ḥmed. Ad d-nsali Mennad. Deg leɛḍil ar d-yewjed Sufyan Authentique. Alors, azul fell-ak. Azul a Dda Ḥmed. Amek tettiliḍ, ça va? Amek yettili Dda Ḥmed, ça va très bien, kunwi? Aql-aɣ a gma. I keččini, ça va? Ah? I keččini, ça va? Iruḥ. Iruḥ. Iruḥ, ur ẓriɣ ara acuɣer. Il est parti. Il est parti. Ǧuǧa, azul fell-am. Ameẓyan Muḥemdi, aql-aɣ dagi. Azul fell-ak, Ameẓyan Muḥemdi. Ameẓyan Muḥemdi, ur sɛiɣ ara la caméra-nni-inek. Ilaq ad truḥeḍ ar winnat, ad truḥeḍ ar Ḥmed Aberkan, ad tkecmeḍ syenna. Parce que ma d abɛaḍ i k-d-iceggɛen, ma d abɛaḍ i k-id-ipartajin live-inu, Atan ulac-ik dagi, Meẓyan Muḥemdi. J'aimerais bien, lukan ad tiliḍ meḥsub, amek ara k-id-ssaliɣ, d keččini. Je comprends pas amek akka i tregwa akk teswiɛt-agi. Jiba, Ǧaɛfar, donc, Ǧuǧa Ǧuǧa, Francisco, azul Sofiane Sbuɣni, azul fell-ak. K-iqqar Ǧaɛfar Neẓẓar, k-iqqar ḥader iman-ik. Ur ẓriɣ ara deg wacu ara ḥadreɣ iman-iw. Ur ẓriɣ ara, والله ma ẓriɣ deg wacu, ma d Rebbi ad d-ittirin fell-i, neɣ acu k-iqqar ḥader iman-ik. Maɛlic. Dayen ifuk wawal, regarde, azul fell-ak. Sofiane, ala, Sofiane, atan a gma, tura d ṣṣeḥ telliḍ. Donc, Sofiane, oh, ad nruḥ ar Sofiane, ad t-id-ninviti, j'espère. Aucune réponse, c'est pas possible. Ad nwali acuɣer akkagi, ad nuɣal. On va essayer, ahat, ad t-id-neṭṭef. Ad nruḥ ar Sofiane akk i tḥemmlem aṭas, axaṭer i t-iḥemmlen uqcic-agi. Sofiane Authentique, d aṭas i yi-d-issawlen fell-as, rraɣ-t-id a Dda Ḥmed, rraɣ-t-id a Dda Ḥmed. Eh ben, atan ad wen-d-rreɣ Sofiane Authentique ass-agi daɣen. Donc, Sofiane Authentique d yiwen, yeɛni, ad wen-d-iniɣ la vérité, je lui tire chapeau, yeččur lmux-is. D yiwen i tḥemmlem irkelli, Sofiane Authentique, yiwen uqcic n Buzgan. D lḥiḍ, d lḥiḍ, yeɛni, d lḥiḍ n tmaziɣt. Vraiment chapeau. Donc, atan ceggɛeɣ-as, espérons que yesɛa la connexion, ẓram tamurt Ooredoo-nni, yuɣ, umi yesker igarajen, ulac. Voilà, donc atan, twalam, ula d ciṭuḥ la connexion ulac-itt. Ad nuɣal ad s-nɛawed i Sofiane Authentique. Beddel a gma amkan a Sofiane. Ur ẓriɣ ara, beddel amkan, neɣ acu i txedmeḍ. Truḥen, truḥen, tewwḍen armi d Buzgan. Ur ẓriɣ ara terra lqahwa-nni, lbar-nni iɣelqen, dɣa truḥ la connexion. Neɣ ɛeddan-d yetbiren, neɣ isuḍ-d waḍu, truḥ la connexion-inek. Kan tura akkagi, aha nceggeɛ-ak-in ad nwali. Espérons, ilaq ad yefteḥ lbar, bac akkenni ad k-id-nesla, Sofiane. C'est malheureux. Maroc nessawal, Tunes nessawal, la Mauritanie nessawal. Azul a Sofiane. Azul a Sofiane. Allô. Allô, allô. Allô, allô. Voilà, ulac msakit la connexion. Ruḥ tura, wwet-as ad tekker. Wwet-as tura ad tekker. Ulac. Ak-iqqar Ilian Bis, arwaḥ ar At Wagennun ad teččeḍ imensi, ḥedd aḥanu fell-awen, meɛra ma akken ččiɣ. Ṣaḥḥit. Sofiane Ziani ak-iqqar sali-d ad nqeṣṣer. Mačči yid-i ara tqeṣṣreḍ a Sofiane Ziani. C'est pas avec moi que tu vas discuter. Ma yella wacu tesɛiḍ, ad t-id-tiniḍ i lɣaci. Ad k-id-saliɣ, si tu as à parler, c'est pas pour moi. Wacu ara tqeṣṣreḍ yid-i, ur k-ssineɣ, ur yi-tessineḍ, mačči yid-i ara tqeṣṣreḍ a yemma. Ma yella wacu tesɛiḍ ad t-id-tiniḍ, hḍer-it-id i wigi ad d-ismeḥsisen, nekkini ulac ara tqeṣṣreḍ yid-i. Aha nceggeɛ-ak-in a Sofiane Ziani. Atan nceggeɛ-ak-in a Sofiane Ziani. Ad nettraǧu Sofiane Ziani, melmi ad d-taliḍ. Voilà, ur tesɛiḍ ara la connexion, acu ara k-xedmeɣ nekk a Sofiane Ziani? Yernu ur qqaren ara sali-d ad nqeṣṣer, sali-d ad nehḍer. Ur qqaren ara nqeṣṣer, parce que aqeṣṣer, ẓer d acu, tmesxer, taḍsa, n'importe quoi. Nekkini ma ur ttqeṣṣiren ara medden ɣer ɣur-i. Ma tesɛiḍ acu ad d-tiniḍ, ad d-thedreḍ, Allah ibarek. Mulac, Sufyan Zyani, awal-agi déjà ad tɛawdeḍ, ad truḥeḍ, ad tuɣaleḍ ɣer lakul primaire, ad d-tɛiwdeḍ terminale, ma tewwiḍ-d le bac, siwel-iyi-d, mulac c'est pas la peine. Allez, on y va, bloqué. Ad nruḥ ad d-nadi ma yella wi bɣan ad d-yehder. Mulud Seggar. Seggar-agi, ad t-id-nsali. Seggar-agi, ad d-nsali Mulud Seggar. Agi ad d-nsali, atan Seggar ulac. Akin ɛawdeɣ, Mulud Seggar. Non plus. Ad nɛiwed. Kif kif Mulud Seggar, ur ẓriɣ ara pourquoi. Ma yelbir i telliḍ, neɣ anda akka telliḍ. Ffeɣ-d kan, a Mulud Seggar, ffeɣ-d, ur ẓriɣ ara ma yella dduc i telliḍ neɣ acu, ffeɣ-d syenna. Aucune réponse, a Mulud Seggar. Je ne sais pas acuɣer. Ur k-sɛiɣ ara mi ad tafeḍ. C'est possible, ur k-sɛiɣ ara mi. Exactement, j'ai une invitation. Masil DRS, Ḥend n Sliman. Azul fell-ak. Ḥend n Sliman d argaz aṛbini. Atan ɣur-i. Ameẓyan Muḥemdi. Ameẓyan Muḥemdi, ur ẓriɣ ara, atan ur tesɛiḍ ara aynas, ur tesɛiḍ ara la caméra. Wallah ma tesɛiḍ. Bon, Sufyan. Ad nuɣal ɣer Sufyan, ula la caméra-nni, kksen-as-tt i Sufyan. A Sufyan, kksen-ak daɣ la caméra-nni. Ẓer, ilaq ad truḥeḍ toujours, ad tuɣaleḍ arma d profil-inu ad d-tkecmeḍ am zgelli. Incroyable. Ciṭuḥ, ciṭuḥ la connexion ulac-itt. Amiruc Iger, azul i les Iger n At Mḥend, c'est ça. Mario Ayt Ɛeddur. Wagi seksu n temẓin ulac ṣṣut. Bac ad k-xedmeɣ ulac ṣṣut. Vive JSK, sali-yi-d a lḥaǧ, mačči d lḥaǧ nekkini, ḥareq ddin Ṛebbi-inek, allez au diable, acu d lḥaǧ-agi, ruḥ in-as akka i baba-k neɣ i jeddi-k, mačči d lḥaǧ-a, ccmata. Voilà. 400 casernes de gendarmerie bientôt en Kabylie, sur toute la région de Bouzguène. Awet-as ad tekker a Mḥend. At Wagennun, azul fell-ak. Ordi Fleur. A Dda Meẓyan, a Dda Meẓyan, azul fell-ak. Awal nqeṣṣer ciṭuḥ. Donc, atan ulac, Ǧaɛfar Meẓẓar, accepte. J'accepte quoi? Tebɣiḍ ad d-tiniḍ sali-yi-d, ad k-id-saliɣ a gma, a Ǧaɛfar. Ata. Vas-y, Ǧaɛfar. Aql-i ur ssawaleɣ akk, yiwen, yiwen. Kra n win ufiɣ yenna-d sali-yi-d. Azul a Dda Ḥmed. Azul a gma, azul d aḥmayan. Amek i tettiliḍ, ça va? Wallah, ça va, je connais, il posait la question, est-ce que tu as été déjà au stade? Dadda Ḥmed était le meilleur joueur de football deg Iɛeẓẓugen. Seqsi win i k-iɛeǧben. Alors, c'est pas la peine, parce que ad tessexrabeḍ. Dagi, meḥsub, dagi, je parle de stade de moi-même, hein. Wamma la JSK, asmi tettruḥ la JSK, kečč ahat, asmi yella Ltif. Ah ouais, fas kan, susem kan, susem. Ini-as asmi yella Ltif. Ça va, Dda Ḥmed? La, ça va, keččini? Wallah, neẓra-k s wudem n tafat. Ass-agi, bɣiɣ ad d-awiɣ yiwen usujet kan akkagi, bon, la JSK, puisque nehḍer-d akk fell-as, bɣiɣ ad d-awiɣ yiwen usujet, ziɣen taki tamurt taqbaylit, aṭas, aṭas les divorces i yettilin, aṭas n tlawin ass-agi mariées divorcées, ata deg uxxam s warraw-nsent, ulac la suite. Ad tdivorsi. Ini-as, ini-ak Meɛṭub, ini-as, ini-ak Meɛṭub ilḥeq-d zzhir ar tudrin-nneɣ. Voilà. Ini-as d acu-agi i yerran akka. Voilà, tilawin-agi zzhir, tilawin-agi akk mariées divorcées i yettɛicin ar ixxamen n baba-tsent, uxxam, c'est-à-dire deg uxxam n baba-s, deg uxxam n yemma-s, neɣ ar gma-s, ttawil d acu-t? D acu d ttawil i wass azekka? Xaṭer aṭas n tlawin meḥsub i ɣ-d-isawlen, ad k-qqaren ilaq ad d-thedrem ciṭaḥ fell-anteɣ, aql-aɣ dans la merde, ulac rien, ulac d acu sɛant les moyens. Aṭas tura akkagi, Ih, a Dda Ḥmed, a Dda Ḥmed, nekkni s Leqbayel, nekkni Semmeḥ-iyi, ẓriɣ belli aṭas n warrac akka tura i ɣ-d-ittabaɛen, yesɛa weltma-s deg uxxam, yesɛa weltma-s deg uxxam, mariée divorcée, ur yezmir ad ixdem tren. Ad iruḥ ad ineɣ argaz-nni-ines, ur yezmir ara. Ad ixdem ddreɛ, ad iruḥ ad s-id-yekkes arraw-is, ma iɛǧeb-as ad sen-id-yefk, ma iɛǧeb-as xaṭi. Lqanun, neẓra d lqanun, par exemple, mi ara iẓer arraw-is, ulac-it di tmurt-nneɣ, ḥaca argaz-nni kan i yesɛan lḥeqq, tawacult-nni ur tesɛi ara lḥeqq. Donc, lecɣal-agi akk-nni, aṭas n tlawin i nesɛa ziɣen mariées divorcées i yenṭerren akka tura, lqanun ulac, les avocats, ils abusent deg-sent. Aṭas n tlawin daɣen takit i k-yennan ad teṭṭfeḍ l'avocat, ad tuɣaleḍ ad tendemmeḍ. Akka. Yeɛni, ak-qqarent aql-aɣ dans la merde. Ak-qqarent ur nezmir ad neffeɣ, ma yella yekkes-aɣ arraw-nteɣ, ur nezmir ara nruḥ ad ten-netbeɛ. Zzwaǧ ur nezmir ara ad nezweǧ parce que aql-aɣ nesɛa dderya. Winna yezmer ad iɛawed zzwaǧ, normal, u yerna ur yezmir ad d-yettarra arraw-is. Sincèrement, acu ara tiniḍ, c'est un phénomène yettdéveloppin aṭas di la Kabylie, a Dda Ḥmed. Bon, akken walaɣ, il y a des choses, akka, ad k-d-fkeɣ un exemple akkagi, zik Leqbayel, ma ruḥen ad d-nasben tafamit, seqsayen fell-asen. Oui. Tfehmeḍ-iyi-d? Après, tura, il y a des régions, il y a des régions, a Dda Ḥmed, par exemple, ad s-tiniḍ ad tezweǧ akked Waɛrab, ad k-yini d lqella n laṣel, tafamit-nni. Ttwalin imawlan nnesba-nsen. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Tura l'essentiel ad mtafaqen, ur ttwalin ɣef laṣel, ur ttwalin ɣef lḥerma-nsen. Donc, automatiquement, tura aṭas n divorce parce que tullas bɣant ad zewǧent. Voilà. Tfehmeḍ-iyi-d amek? U daɣen, il y a un problème daɣen, il y a un problème, il y a un problème daɣen de tabou. Semmeḥ-iyi kan, nekkni s Leqbayel. Nniɣ-ak, semmeḥ-iyi kan, iseqsa-yi-d wagi isem-is Amukaran n Ayt Ɛmara, n Ayt Alamara, k-yeqqar, et toi, vous êtes marié, Dda Ḥmed neɣ xaṭi? Nekkini sɛiɣ rebɛa tlawin, rebɛa, quatre, ça va? Voilà. Kemmel. Ulac, Dda Ḥmed. Dda Ḥmed, yeqqar Dda Ḥmed, il y a un tabou. Faut les encourager ad zewǧen. Oh, lkuṛaj deg-sen i d-yeggran, mačči deg-neɣ. Oh, lkuṛaj am wa iqerben, mačči win ay wali. Ula di tmeɣra, ula di tmeɣra. Ma iruḥ yisli ad d-yawi tameṭṭut, ad s-inin d lkuṛaj. Wiyaḍ akk ad ttetten ad ttwalin. Wallah. Wallah, Dda Ḥmed. Donc, il y a un petit tabou, il y a un petit tabou daɣen, un petit tabou daɣen, nekkni s Leqbayel, il y a des régions, ccɣel tilawin, ur s-ttaken ara lḥeqq-nsen. Par exemple, di Lwert. Di Lwert, il y a des régions, tilawin ur ttawint ara lwert-nsent. D'ailleurs, il y a des problèmes, tafeḍ tefra, ur tesɛi ara tuɣal. Après, taqcict ad teffeɣ, ad d-taf ulac sani truḥ, donc automatiquement, il y a des filles, la ɣaleb, ḥlil. Tfehmeḍ amek? Donc, nekkni nesɛa cwiya le tabou-agi. Sofiane Authentique, c'est bon. Sofiane Authentique, ad nesɛa tura la caméra, ad k-id-ssaliɣ akka ciṭuḥ. Kemmel a gma. Donc voilà, kina akken walaɣ, ilaq même lecɣal-agi ad s-nɛawed tamuɣli. Ouais. Tameṭṭut daɣen ma truḥ tesɛa problème akked urgaz-is, mačči ad s-tt-sferɣen, ad tt-encouragin. Au contraire, ad tt-sḍelmen bac ad tuɣal s axxam imawlan-is. Ad k-d-iniɣ lḥaǧa, tella yiwet tmeṭṭut, nemsawal, armi ussan-agi teḥla, tḍegger-d iman-is i la dalle, parce que argaz-is yekkes-as arraw-is, ulac wi izemren ad tt-iɛiwen. Donc tuɣal handicapée un certain temps, tura attan labas bih, tura attan teḥla ciṭuḥ. Tessawel-iyi, tenna-yak tebɣa ad xedmeɣ yid-k un live, ad k-d-ḥkuɣ. Tura ma tella dagi, ad s-iniɣ a weltma, ma ulac uɣilif, siwel-d, u sɛu lkuraj, ger ifassen-iw. D'accord, a Dda Ḥmed. Nniɣ-as, ma tebɣa ad tessiwel, y a pas de souci, ad tessiwel, msefham zgelli, normalement ad tessiwel, ma tella akka tura tettferriǧ-d, ad yi-d-texdem un message, ad tessiwel, y a pas de problème. Ad d-tefk tamuɣli-ines, ad d-tefk tamuɣli-ines, c'est un sujet sensible daɣen. Voilà, c'est un sujet très sensible. Donc tameṭṭut, uma tekkseḍ arraw-is, ad tettqaqer deg uxxam, ad truḥ ar imawlan-is, imawlan-is, d acu imawlan, acu ḥala msakit ahat, ur zmiren ara même pas ad tt-refden. Umbeɛd, lḥala-nni tḍegger-d iman-is i laṭal, tuɣal terreẓ akk, tuɣal teḥla tura. Mais ass-agi tuɣal tettwali Ḥmed Aberkan, tenna-k ala keččini, neɣ ala kunwi ixeddmen les lives, yeɛni i izemren ad ɣ-kksem cwiya ɣef wawal, pour le poids lourd-agi, enfin, le poids lourd-agi sɛant ɣef wul-is. Nniɣ-as a weltma siwel-d, nekk aql-i ad xedmeɣ live tura, siwel-d, y a pas de souci. Donc, tanemmirt-ik a gma ula keččini. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Ḥmed. Merci bien. Tiɣzi n leɛmer. Ṣaḥit. Ttḥadar iman-ik, ttḥadar iman-ik a Dda Ḥmed. Ṣaḥit, tanemmirt-ik. Tura nruḥ ar Sufyan, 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 Sufyan qbel. Diɣ ma tella teqcict-nni, ad tt-id-nawi. Sufyan, Sufyan, Sufyan. Wagi k-iqqaren nekk d agawa. Bon, dɣa tura k-blokiɣ, puisque kečči d agawa, tura k-blokiɣ akk, ssneɣ agawa, je connais quand même, mačči kečč ay yamren agawa, mačči d tkelxeḍ, tkelxeḍ ɣef uqerruy-iw. Yernu ẓriɣ akk amek i tesɛiḍ la caméra keččini akk. Ah, Sufyan, xdem-iyi-d kan a gma message, ɛawed-iyi-d kan message. Ah, très bien. Sufyan, il est là. Oh là là. Sufyan, ata dagi. Espérons que tikkelt-agi ad yesɛu mliḥ la connexion. Ṭṭaq ma yemzi. Azul fell-ak. Allô. Awi, azul a Sufyan, azul d aḥmayan, ad txuṣṣeḍ ussan-agi. Azul a Dda Ḥmed. Amek tettiliḍ? Wallah, ad k-d-iniɣ, ar yewwet ubeḥri, xerben akk les antennes n Lezzayer. Abeḥri d amecṭuḥ, yerwi-yasen akk la connexion. Wallah, mi d-déplaciɣ bac ṭṭfeɣ-d ciṭuḥ. Nekkini, yiwwas ttferriǧeɣ tilivizyu deg uxxam, ɛeḍseɣ-d, truḥ trisiti, iwet-iyi-d baba s ubeqqa. Iǧɛel-d la faute-iw mi truḥ trisiti. Akka déjà tura nekki ur k-in-selleɣ ara bien. Ciṭuḥ ubeḥri yerwi ddunit di tmurt-agi, incroyable. Ciṭuḥ ubeḥri, ouais. Ciṭuḥ ubeḥri. Iwa akka, tesleḍ. Kemmel a gma. Bon, hḍeṛ-aɣ-d ciṭuḥ, ma tebɣiḍ, ẓriɣ belli tferḥeḍ mi terbeḥ JSK. Ciṭuḥ ubeḥri yerwi ddunit, Allah, incroyable. Hḍeṛ, ad k-in-nsel, ad k-in-nsel. Ad k-in-nsel, kkes les écouteurs-ik, ma tebɣiḍ. Kkes les écouteurs, ur k-in-selleɣ ara, nekk, ma ẓriɣ acu i d-nniɣ, kkes les écouteurs. Kkes les écouteurs, kif kif. Ah, kan. Kkes les écouteurs, ahat ça sera mieux. I tura tesliḍ-iyi-d? Selleɣ-ak-in très bien, timsiwt selleɣ-ak-in bien. Akka, sans écouteurs, tesliḍ-iyi-d? Mliḥ, akka, très bien. Ihi, très bien, a Dda Ḥmed. Ihi, wwet nneḥ, JSK terbeḥ. D awal. Wwet nneḥ, JSK. Nniɣ-as wwet nneḥ, JSK terbeḥ, Dda Ḥmed la yecmumeḥ, atan yezzuzur lemlaḥ. Yelha neɣ xaṭi? Allah, ack-itt tagi. D asefru. Akka. Anda acu ad nehder tura, Dda Ḥmed, qwant. Tella JSK, llan iǧadarmiyen, llant tlawin-agi divorcin, akken anda k-yeɛǧeb ad nkumasi. Nekki, cerkeɣ ferḥeɣ, anda k-yeɛǧeb ad nebdu. Ad nkumasi s luḍa, iǧadarmiyen di luḍa. Mačči d amkan-nsen akk. Anda k-yeɛǧeb ad nkumasi. Akemmel. Anda ad nkumasi? Ruḥ, la deuxième, la deuxième. Iǧadarmiyen. Ad nebdu deg-sen a Dda Ḥmed. Iḍelli ma twalaḍ xedmeɣ-d une vidéo dans ce sens, c'est pour sensibiliser les citoyens de la commune de Bouzguène en premier lieu, bien sûr les citoyens n tɣiwanin nniḍen akk en deuxième lieu. Donc, luɛaɣ-d au début les trois villages, lǧiha-agi lewḍa, kečč a Dda Ḥmed tessneḍ mliḥ lǧiha-agi. Ayɣer? C'est parce que d nutni i yellan concernés directement, étant donné que bɣan ad xedmen la brigade à l'entrée n taddart-iw akk-agi Iɣil Ẓipa. Donc, d wagi i iqerben, mais syin les comités de village ẓriɣ belli vont appeler les différents villages de Bouzguène pour faire barrage à ça. Ad d-iniɣ ayɣer a Dda Ḥmed. Tamezwarut, anda ad tt-xedmen akken à 100 mètres le martyr Boussaad Nafaɛ, n dagi taddart, dɣa Slimani, Slimani Nafaɛ, n dagi taddart Igussa, vraiment toujours d'actualité, n dagi taddart Igussa, nɣan-t meskin, ɣedren-t s les balles en 2001. Donc, 20 ans plus tard, ad d-taseḍ ad tinstaliḍ la brigade juste à 50 mètres ɣef la tombe n uqcic-nni. Tagi a Dda Ḥmed par devoir de mémoire, tagi n yiwet. Tis snat, ad tinstaliḍ la brigade dans une agglomération, à l'intérieur d'un village, ixxamen à côté, les bâtiments à côté, ur teẓriḍ a Dda Ḥmed, les brigades di tmurt-agi d ajeǧǧiḍ. Anda tinstali ad d-itbeɛ kullec. La débauche, la débauche, la débauche. Voilà. Donc, a Dda Ḥmed, ad k-xedmen les balises, ad k-xedmen un poste avancé. Après, iban taddart-nni teẓriḍ amek ara tuɣal. Ɛla kulli ḥal, de ce côté, j'en doute pas deg warrac-nneɣ, ama d arrac n Yiɣil. J'en doute pas deg warrac Igussa dagi, yeɛni, je vais te faire une anecdote ɣef le village-agi Igussa, ad k-ɛeǧben a Dda Ḥmed. Depuis 20 ans, ur sɛin ara ccix lǧameɛ. Asmi ara sen-d-fken ccix lǧameɛ, ma s taɛrabt i ihedder, ad s-inin, ma thedreḍ taqbaylit fiḥel. Ttezzin, ttezzin, ur sen-d-ufin ara ccix aqbayli ar iḍ-a. Ɛeddan 20 ans-agi, je salue le courage de ce village, axaṭer a Dda Ḥmed, en 2016, j'étais en Catalogne. Yenna-yi-d yiwen, yenna-yak, en Catalogne, ma tebɣiḍ ad txedmeḍ service privé, xemmem ɣef yiman-ik. Ma ɛǧeb-ak hedder s tudayt, s tberkant, s l'anglais, s wayen k-yeɛǧeb. Mais le service public, tu dois d'abord parler catalan. Ce n'est pas à toute la population de se soumettre à tes genoux, ad k-d-heddren s la langue-inek. Nekni, a Dda Ḥmed, kecmen-d les Chinois heddren taqbaylit, Iberkanen heddren taqbaylit, imerbaḥ-agi nesɛa akka, nesnum-asen, nettraduit-asen kullec. Iɣ netta arbaɛ-agi Igussa, ma llan warrac-nsen, qui me regardent tura, je les salue, a Dda Ḥmed, ccix ad d-iruḥen, ad s-inin ma thedder taqbaylit. Ur ihedder ara, ad s-inin nhi déjà d taseksart, ad s-d-fken tacariṭ ad d-iṣubb i tseksart-nni. Yella le village-nni nniḍen, taddart Teẓrut, c'est un village un peu spécial. A Dda Ḥmed, ma sellen-iyi-d warrac-nsen, c'est des laïcs, c'est un village vraiment, je salue imenza-nsen, xedmen l'association culturelle les années 60-70. Ça village-nsen, a Dda Ḥmed, c'est des berbéristes. Ma tettuẓumeḍ ad ttaḍsan fell-ak déjà les jeunes-nsen. Sɛan une jeunesse, mačči, donc, tsekla. Awa, arrac Teẓrut, arrac n Yiɣil, arrac Teẓrut, d warrac Igussa, tsekla, arrac-agi la cité, bon, fehmeɣ-ten, c'est pas un village, kul wansa d-yusa d Iqbayliyen merra, ɛla kulli ḥal, neḍmeɛ ad ddun yid-neɣ. Ma ddan-d, akken qqaren akken a Dda Ḥmed, win yeddan, yedda, ma ulac nekni nɛedda. Tfeẓ kan a Dda Ḥmed, ɣir conjuguer le verbe installer au futur impossible. Aql-aɣ nerna-yasen-d un temps d ajdid. Ḥaca d win ur tetti ara. Axaṭer, amek, a Dda Ḥmed, nekk i k-d-iheddren akkagi, je suis un activiste. Ttwalin-iyi-d lɣaci, étant donné que qerbeɣ ciṭuḥ ar lmir-agi n Buzgan, donc imeɣban ttasen-d ɣur-i. A Dda Ḥmed, ttɛewwiqeɣ acu ara sen-xemmeɣ. Taɣiwant pauvre. Les dossiers, winat, chômage ulac. Les dossiers, les aides de l'habitat rural, 1000 demandes, ad k-d-fken 40. Les dossiers, les cartes cifan imsakit, imuḍan à bloc, ur ẓriɣ acḥal sen-ttaken i le service social. Ad truḥeḍ ɣer l'embauche, ulac. Ad truḥeḍ, tafeḍ lɛibad, taǧǧalt, ad k-tini meskint, yemmut wergaz-iw, arraw-iw, ur xeddmeɣ ara. Ulac ma as-txemmeḍ. Ad d-tmagreḍ yiwet, ad k-tini d ayetma i yi-ṭṭfen, alukan mačči d ayetma ad mmteɣ, ima qqren i wayetma, neɣ ǧǧan-iyi, neɣ ruḥen. D acu ara ččeɣ? Ad d-tafeḍ a Dda Ḥmed, ulac. Ad truḥeḍ, llan lɛibad diɣen tikti akka d imuḍan. Donc, le chef de rang Buzgan a Dda Ḥmed, un génie, yessexdem lmux-is, ahat yessexdem la même énergie i yessexdem Einstein bac yufa-d la bombe atomique, wagi yufa-d ad yexdem la brigade, anda akken i lɣaci ulac aman, waḥed 6000 habitants, il est quatre, trois villages plus la cité-agi, a Dda Ḥmed, ur sɛin ara stade, ur sɛin ara la poste, ur sɛin ara la mairie, ur sɛin ara le contrôle médical. Tura l'hémodialyse, la maternité, la maternité, ur ttarwen ara ɛni dinna, la maternité ulac. Donc, a Dda Ḥmed, anda yettɣiḍ lḥal encore, mi ara twaliḍ chef de rang acu iɛuss. Iɛuss ma tebɣiḍ ad txedmeḍ ad ndipun ambar, ad k-yestenyi contre, yettsabuṭi l'actuel maire, yebɣa ad ixdem une zone d'activité bac ad d-ixleq l'emploi, ad d-ixleq les recettes fiscales, ad tili la TAP, ad tili, ad ilin les impôts, akken ad teǧhed tɣiwant. Nniɣ-t-id iḍelli la vidéo-nni. Iɛeẓẓugen sɛan une certaine fiscalité, Iɣzer Ameqqran, Aqbu, ça veut dire les responsables-nsen seɛɛun akka ciṭuḥ n lisaɛ, issi zemren ad ɛiwnen imezdaɣ-nsen. Dagi, a Dda Ḥmed, kullec, amek ara d-tiniḍ, yettɛassa kan la zone d'activité neɣ ssuq. A Dda Ḥmed, ma yexdem ssuq, ma teẓẓiḍ tabaṭaṭat, ad tt-teẓẓuḍ, ad tezzenzeḍ iqerba-k, ma teẓẓiḍ taṭumaṭict, tzemreḍ ad tezzenzeḍ iqerba-k, ad d-yexleq des emplois directs, des emplois indirects, ad d-yexleq transport, tigi, a Dda Ḥmed, yegna ɣef sseɛd-nsent. Ma d arrac-nneɣ, slen-iyi-d warrac n Buzgan, a Dda Ḥmed, les favoris, c'est des bons vivants. À chaque fois, ma yebɣa yiwen ad ixdem un bar restaurant, neɣ un bar, ad truḥeḍ ɣer Uṣeḥrawi i Iɛeẓẓugen, d arrac n Buzgan i t-iselḥayen. Ad truḥeḍ ɣer Lmadani i Iɛekkuren, d arrac n Buzgan i t-iselḥayen. Ad truḥeḍ ɣer Wakac, dagi deg Icellaḍen, Mesxan, Kefri, arrac n Buzgan din. Ad truḥeḍ ɣer Icellaḍen, ɣer Ɛmar, kif kif. Dagi Buzgan, a Dda Ḥmed, tsemma, à chaque fois, entre tiɣyulit, les responsables-agi du système, akk, ad d-iniɣ carrément, la montée intégriste, au même temps, il y a un laisser-aller, slen-iyi-d les jeunes-agi n tmurt-iw, il y a un laisser-aller, ttxemmimen, yiwen yenna-k yumayna, yenna-k a weldi, ǧǧan-aɣ-tt-id imezwura, d ddaɛa. Nniɣ-as ma ddaɛa-agi tessker-d kan deg uqacur-agi. I Bergen, i Stockholm, i tmura akk irebḥen merra, kullec izehher, kullec ur d-tesker ara. Iɛuz, yecceḍ-as i Rebbi leqlam, iɛuss-d Buzgan, ma tessumlal kul neɣ ur tessem ara. Donc, ad d-uɣaleɣ armi d le chef de rang-agi, a Dda Ḥmed. L'investissement xaṭi. D awal. Xaṭi. D awal s wazal-is. Amek? Nniɣ-ak d awal s wazal-is. Ih, ayen nniḍen akk xaṭi, nniɣ-ak teqqim-d après tura i d-yexdem, ay d-yawi la gendarmerie, u nekkni a Dda Ḥmed ẓriɣ, ad t-id-iniɣ direct, nous avons de très mauvais souvenirs de cette gendarmerie qui a assassiné plus de 128 martyrs en Kabylie pendant le Printemps Noir. Nessen lexdayem-nsen, nessen les pratiques-nsen, nessen les harcèlements-nsen, les menaces. Avant les années 90, sseɣlin-d rrehba en Kabylie, d ayen i yeppusin imezdaɣ la Kabylie, kkren-d contre-nsen, s wid mi d-ssufɣen, d'ailleurs, dagi ffɣen, a Dda Ḥmed, nous avons cinq martyrs à Buzgan, mbiɣir ayen yellan c'est des blessés, mbiɣir les séquelles i ɣ-d-ǧǧant, ass am ass-agi, zik llan beɛden ciṭuḥ, nessufeɣ-in, tura i d-tawiḍ ar gar leḥwari. Donc, ad greɣ tiɣra encore a Dda Ḥmed, atan, sellen-iyi-d akk, teɛna akk les jeunes n Buzgan, teɛna akk les citoyens n Ad k-id-nerr, ruḥ kan. Neẓra la connexion, neẓra belli aṭas n sabotage i yellan. Kunwi daɣen tagi tilaq ma ihedder yiwen akkagi, surtout i tmurt, ciṭuḥ n les j'aime akkagi, bac on va essayer de, parce que la wid yettsinyalin, tella la police kabyle ttsinyalin, enfin, kabyle algérien, la les gendarmes algériens ttsinyalin, les militaires, ils sont algériens aussi, ttsinyalin, kabyle algérien ttsinyalin. Donc, kunwi ilaq ad txedmem les j'aime bac akken ur tettruḥ ara la connexion. Donc, akka d-yenna gma-tneɣ-agi, arrêtons, arrêtons le massacre de la Kabylie. Ama la construction-agi des brigades de gendarmerie, ama des commissariats de police, ama d leǧwameɛ, ama d les casernes. Wagi, on n'a pas besoin de ça. Nekkni neḥwaǧ luzinat, neḥwaǧ lakulat. Arrêtons de construire aussi les cités de police. Des cités de police, ad tfermim la police, on n'a pas besoin de police. Ruḥ ad txedmem, ruḥ ad d-taɣem les caméras de surveillance. Yiwen le commissariat. Aql-i dans une grande ville, tesɛa 15 000 habitants. 15 000 habitants. Teɣleb deux fois Tizi Ouzou. 15 000 habitants. Alors, 15 000 habitants, avec tous les villages reliés, sɛan yiwen commissariat de police, sɛan yiwen commissariat municipal, sɛan yiwet la brigade de gendarmerie, mais kul tiɣmert s la caméra, ahna d akk daxel, ara ttɛassan s les caméras, ayen ara yeḍrun. Tessawleḍ direct, ad ixdem akk. Wellah ar ssawleɣ ussan-agi iɛeddan, yiwen ukamyun ɣlin-as-d ikarṭunen. Comme j'habite juste à côté, en face d'une départementale, ɣlin-as-d ikarṭunen, ur yeẓri ara. J'ai appelé, yenna-k, sfehmeɣ-as à peu près le coin, à côté d'une piscine, tout ça, taf, ixdem akk s la caméra, yenna-k, oui, oui, je vois, je vais envoyer tout de suite wid ara yekksen, ad iceggeɛ la police nationale, parce que c'est la police municipale i yettkellfen s les caméras. Din yessawel la police nationale, ruḥen-d, bloquin abrid, ceggɛen-d ixeddamen la mairie, ar kulli, kksen akk ikarṭunen i s-d-yeɣlin i ukamyun-nni, ils ont rétabli la circulation. Vous voyez, c'est pas la peine, kul tiɣmert s upulis, kul tiɣmert s uǧadarmi, kul tiɣmert, il y a des caméras, s'il y a quelque chose, tella la caméra, filmik, walan-k-id, afeg neɣ qqim. Ça facilite beaucoup de choses. Ur yi ttawiḍ iɛejmiyen-agi, cciten, lmacakil, la corruption. A sidi, tixer, taxer, les caméras, et point barre. Tura, tout est sophistiqué, tout est, il y a une évolution quand même. Allez, ad nuɣal ar uqcic-nni, Sofiane, ɛawed kan un message. Yeḥya Muḥemmed, acu-tt akka vert, blanc, rouge-agi? Ur tt-ilan drapeau-agi, gma Yeḥya Muḥemmed? The King, azul fell-ak. Bon, ad d-yuɣal tura, ilaq ad d-nerr Sofiane. La, ça coupe, la, ulac la connexion i tmurt. Alors que, voilà, par exemple, la connexion-agi di tmurt, ilaq ad truḥem ar ddin n Rebbi Mobilis-agi, ad sen-terẓem akk les bureaux-nsen, oui, surtout les grandes surfaces-nni, yellan akk di Nouvelle Ville, Tizi Ouzou, Ooredoo, rẓet-asen akk les bureaux-nsen. Parce qu'ils sont en train de faire de l'argent ɣef yiɛrar-nwen, atan tura, wagi ad tafeḍ ifliksi-d meskin s 100 000, ur yezmir ara même pas ad ihḍer. Ur yezmir ara même pas ad ihḍer. Voilà. Ur yezmir ad ihḍer. Est-ce que yelha wannect-agi? Ah, mačči nekkini, mačči d nekk i d aproblème-ik a gma. Ruḥ wali problème-ik anda yella. C'est pas ton problème nekkini. Nekkini, aql-i ad xeddmeɣ les lives d aya. Wagi k-iqqar vive Mouloudia. Ruḥ a gma, qqim ar Mouloudia, nekk acu k-id-yewwin ar ɣur-i? C'est incroyable, hein. Ad d-yuɣal notre Sofiane normalement. Ah, kan a Sofiane, uɣal-d a gma. Puisque waqila taqcict-nni i ɣ-ipromin ad d-tali, atan ulac-itt. Je ne sais pas pourquoi. Ad tafeḍ tugad, c'est normal. On ne doit pas la condamner. Donc, voilà. Cukkteɣ ad neḥbes kan. Ad neḥbes kan live. Kkes trisiti di Buzgan diɣen, raḥ tura. Voilà, k-iqqar kkes trisiti n Buzgan. Sofiane, atan ma telliḍ, ma ulac, aynas, ulac la caméra-nni. Dommage. Ah, dommage. Wagi d-iqqaren akka, tu penses quoi de Xawa Xawist? Pense ce que tu veux, moi, ça m'est égal de ce que tu penses. Bien sûr, vive les Juifs. Kad ixertumen. Ah, tura ad d-rren trisiti, ah. Wallah ɣaleb, acu awen-xedmeɣ, atan, des fois, nebɣa ad nqeṣṣer akkagi. Kad Rebbi 2021, kkes trisiti, kksen waman. Ah, c'est malheureux. C'est malheureux anda nessaweḍ. Kif kif a Sofiane, ah. Donc, a Sofiane, ad neḥbes kan dagi. Donc, y a pas de... Tanemmirt-ik a gma, ḥuddu ḥunu fell-ak. Ad waliɣ, ɛawed-iyi-d kan, a Sofiane, lukan ad tuɣaleḍ, akken i k-d-nniɣ zgelli ad tkecmeḍ. Voilà, tura c'est bon, a Sofiane. Ah, on va essayer. Ah, waqila ad d-nerr Sofiane. C'est bon. Ah, ẓer kan, ma mačči d itbiren i yellan ɣef lexyuḍ-nni n trisiti. Qaqer-iten. Awa, d ayla. D arukan yettafeg. Yeffeɣ-d urukan. Ah, d arukan d-iɛeddan. L'internet. Bon, ad nehḍer ciṭuḥ ɣef ccɣel-agi. Donc, on va lancer un appel akk i warrac n Buzgan. Qqimet kan akka tellam i leɛnaya-nwen. C'est pas la peine les brigades de gendarmerie, ur neḥwaǧ ara. Arrac n Buzgan ttṛebban, mačči d iǧadarmiyen ad ten-iṛebbin. Arrac n Buzgan, si zik, nessen-iten s lɛezz d lḥerma-nsen, nḥemmel-iten. Qqimet kan akka, mačči d les casernes neɣ les brigades de gendarmerie ara wen-yemmren amek ara telḥum, alors que nettɛanad-iken di tikli-nwen. Vous êtes les gens les plus civilisés en Kabylie, nessen-iken akk. Vous êtes vraiment très, très avancés, évolués. Aṭas n leḥwayeǧ i d-tewwim i tmurt taqbaylit. Donc, arrac n Buzgan, ken-ihdu Rebbi, qerɛet-aɣ lmerḍ-agi i d-ikeččmen ar tmurt-nwen. Teẓram akk belli ad txeẓẓer tura le meilleur village, le meilleur village propre, atan ar ɣur-wen. Tettawim-aɣ-d aṭas n leḥwayeǧ, tefkam-aɣ-d irgazen, d irgazen d wawal. Donc, ad ken-ihdu Rebbi, arrac n Buzgan. Les jeunes, je parle des jeunes, je parle pas i tcemɣar-nni, neɣ les indicateurs-nni ixeddmen akked ddewla. Ad ken-ihdu Rebbi. Ad ken-ihdu Rebbi. La gendarmerie-agi ur ken-tettenfaɛ ara, ur nettak ara aɣrum, ad tdétruire les familles de Buzgan. Elle va détruire, elle va faire en sorte que Buzgan ad tuɣal mačči d Buzgan, ad tbeddel akk. Parce que anda ara kecmen wigi, si zik, twalam akk belli Leqran-nsen acu d-yenna? Yenna-ak ad truḥeḍ ad tɛiceḍ di lqawm setta wagguren, ad tuɣaleḍ am nutni. Finalement, d lekdeb. Ad iɛic ɣur-k setta wagguren, ad k-iwet, ad k-yerr am netta. Ad k-yerr d bu uxlul, bu ilefḍan, d bu zzbel. Jamais yezmer ad yuɣal am kečč. Ulac aɛrab izemren ad ibeddel tikli. Ihwa-yas kan Leqran-agi yenna-d awal-agi, d lekdeb. Ça n'existe pas un arabe izemreḍ ad t-id-tawiḍ ar tmurt taberranit, ama di Fransa, di la Suisse, di winat, ad yuɣal, c'est un Suédois. Un arabe ne peut jamais être français. Un arabe ne peut jamais être kabyle. Un arabe ne peut jamais être suisse. Un arabe ne peut jamais être allemand. Impossible, impossible. Un arabe ad yeqqim c'est un arabe. Yir la race, d yir race, point barre. Ur tettbeddil ara. Impossible. Kemmel a gma, a Sufyan. Donc, ad nuɣal ar usujet i d-thedreḍ akka, les femmes divorcées, ma yehwa-yak. Qeɛɛed ciṭuḥ ṣṣut, ṣṣut. Tesleḍ-iyi toujours? Tesleḍ-iyi? Très bien, akkagi bien. Comme ça, bien. Donc, a Dda Ḥmed, imezdaɣ n Buzgan bɣan ad sɛun aman n ṛṛubini H24. Imezdaɣ n Buzgan bɣan des stades gazonniers merra i tudrin. Imezdaɣ n Buzgan bɣan axeddim, bɣan l'emploi, bɣan sbiṭar ad ifak ad swanin, bɣan timezduɣin, des jeunes garçons et des jeunes filles bɣan ad zewǧen, ur sɛin ara timezduɣin. Hada wacu bɣan ṣṣḥab n Buzgan. Mačči d les brigades, ad yi-tumbrigadiḍ, ma ugiɣ la brigade, ad yi-d-tawiḍ lǧameɛ, ma ugiɣ lǧameɛ, ad yi-tawiḍ ɣer lḥebs. Ka Dda Ḥmed heddreɣ-asen-id, j'assume ce que je dis, je suis en Kabylie, ad sen-t-id-ɛawdeɣ anda sen-yehwa. D lxedma i nebɣa, d timezduɣin i nebɣa, d aman i nebɣa, d les stades i nebɣa, d sbiṭarat i nebɣa, ma ur zmiren ara i waya, ad ɣ-ǧǧen tranquille. Win ur nezmir ara ad ixemmem lxir i la jeunesse-agi, a xuya, yejmeɛ ajeǧǧiḍ-is ar ɣur-s, yejmeɛ lhemm-is ar ɣur-s. Aql-i heddreɣ-d, mačči d awekli i wekklen les jeunes n Buzgan, mi ẓriɣ belli kemzeɣ-d anda n-iqreḥ. Ẓriɣ belli tuciɣ lǧerḥ anda n-iqreḥ. Axaṭer nesɛa des jeunes chômeurs, nesɛa, amek ara d-tiniḍ, des malades, nesɛa les jeunes meskint, ttruḥun a Dda Ḥmed arma d Ṭanda. Ttruḥun arma d Iɛekkuren. Ttruḥun armi d Tizi Racid, ad xellṣen des fois 1 million i lestad bac ad leɛben msakit. Après, ad xedmen la brigade. Ttruḥun msakit ar Tizi Uzzu ville bac ad ɛummen. Après, ad xedmen la brigade. Ttruḥun msakit, llan, ad d-ṭṭfeḍ un exemple. Dagi Buzgan, acḥal les villages? 23 villages, au lieu ad yili un découpage administratif. Ad d-ṭṭfeḍ tura arrac Ḥura msakit, neɣ arrac n Saḥel. Beɛden ar luḍa bac ad ruḥen ar Liswan. Ma teqqes-ik tɣirdemt i Ḥura alamma d luḍa ad temmteḍ. Ma yeqqes-ik uzrem i Ssaḥel ar luḍa ad temmteḍ. Ḥwaǧen un centre hospitalier, ḥwaǧen dispensaire nniḍen. Wigi, llan lɛibad diɣ a Dda Ḥmed, mi ara sen-d-tiniḍ, amer d la foi. Tettẓallam kan teqqimem i ddnub-nwen, on s'en fout. Tettẓallam, tettamnem, wa yettamen s Muḥemmed, wa s Ɛisa, wa s Musa, wa c'est un scientologue, wa c'est un agnostique, on s'en fout. D acu? Mi ara twalim iman-nwen, il y a 1543 villages, il y a 1600 mosquées, neɣ acḥal i yellan, genre, c'est plus. Après, tettwalim sbiṭar i la daïra. C'est pas équitable. Ur yi-d-qqar ara acimi d-nettader les mosquées. Vous avez exagéré. Mi ara waliɣ nekki des islamistes un peu partout, qqaren-d, xeddmen-d lfatawi anti-berbère, anti-kabyle, anti-chrétien, anti-laïque. Kečči musulman modéré, pieux, ur d-dénoncer ara. Ma waliɣ Abuǧer Aselṭani, Meḥfuḍ Neḥnaḥ, d Meqri d terbaɛt-nsen, xeddmen iḥeckulen s ddin-agi-nwen, ur d-heddreḍ ara. Mi ara waliɣ Butefliqa d terbaɛt-is, xeddmen ssiyasa s ddin-inek, ur d-heddreḍ ara. Mi ara d-ihder Sufyan Authentique neɣ Ḥmed Aberkan, ad k-yini mačči d lǧameɛ i neḥwaǧ, t'es contre Rebbi, contre kulci. Tsemma, yenna-yak Meɛtub, ayen d-nenna drus ccna amurḍus. Tsemma, mi d-thedreḍ kan, oui, ur d-nniɣ ara, ma ugiɣ la brigade txemmem i lǧameɛ, mačči ṭṭakyan i lǧameɛ-ik. Il y a waḥed 30 mosquées à Buzgan. Ulac sbiṭar, 30 mosquées a Dda Ḥmed, mebla chef-lieu. Il y a une maison des jeunes, tedyaq, tesɛiḍ ciṭuḥ l'association Tiɛwinin, dɣa pour l'occasion, je salue le travail i xeddmen werbaɛ-nni pour la culture. Imagine a Dda Ḥmed, ttemgaḥazen avec le COSB, qui est un club sportif dagi Buzgan, qeddcen, ɛṭin ṣṣeḥḥa warrac-nni sɛan des athlètes. Imagine a Dda Ḥmed, ttemgaḥazen, chef daïra ad yesnaray des jeunes, des lumières xeddmen le sport, contre des lumières xeddmen la culture, ad ttnaɣen ɣef l'espace n 50 mètres carrés wara ixedmen deg wass n lǧemɛa neɣ deg wass n ssebt. Arbaɛ-nni Tiɛwinin ttgabaren le week-end, ttilin lɣaci ad ḥeḍren les conférences-nsen. Arbaɛ-nni le COSB ttɛassan le week-end, igerdan stufan ad xedmen le sport. Imagine a Dda Ḥmed, une maison des jeunes, une maison d'art de culture convertie en sport, uma ad tt-tefkeḍ, uma ad tt-tekkseḍ. Sɛan lḥeqq msakit di sin, aproblème d chef daïra, aproblème d les assemblées-agi iɛeddan, y compris l'assemblée actuelle. Ad xemmen des maisons de culture, des maisons des jeunes, même si, yeɛni, les assemblées, tant que ulac l'investissement, yella wanda ur zmireḍ ad n-t'accuser ɣef les grands projets. Mais chef daïra, 30 mosquées, xemmi 30 maisons de culture, ad ternuḍ 30 bars. Kečč algérien, nekk algérien, ruḥ. Kabyle, kabyle, ruḥ. Kečč n Buzgan, nekk n Buzgan. Acu kečč musulman, ay yeǧǧa-yak-tt-id jeddi-k neɣ? Yenna-k yiwwas yiwen terre musulmane. Ay yeǧǧa-yak-tt-id jeddi-k neɣ? Nuɣal a Dda Ḥmed, Un chrétien kabyle, neɣ un laïc kabyle, nekk Dda Ḥmed, ur ttamneɣ ara, ttamneɣ s la science, ttamneɣ s lxedma, ttamneɣ s leqraya, ttamneɣ s lehna, ttamneɣ s lxir. Yuɣal un laïc kabyle, ad setḥiɣ musulman kabyle. Ɛni Abi Hurayra wakayagi neɣ? Ay, yeǧǧa-yak-t-id Muɛawiya neɣ? Tesɛiḍ une mosquée, y a pas de problème. Ad sɛuɣ une maison de culture. A xuya, tebɣiḍ ad tẓalleḍ, ad truḥeḍ ar lǧennet, nekk ad wteɣ agiṭar. Nekk, j'ai pas fait une demande ar lǧennet, bɣiɣ ad ruḥeɣ la Suède, a Dda Ḥmed. Mačči ar lǧennet i bɣiɣ ad ruḥeɣ. Bɣiɣ ad ruḥeɣ en Suède, bɣiɣ ad ruḥeɣ en Norvège. Donc, grosso modo, a Dda Ḥmed, ḥkiɣ-d amek ttɛicen la jeunesse i Buzgan. D acu ḥwaǧen la jeunesse i Buzgan. Malak ad d-nehder, Dda Ḥmed, a Sofiane. Oui. Ad gezmeɣ awal s tamemt. Aql-i dans une ville de 15 000 personnes, 15 000 citoyens. Alors, un seul commissariat, une seule brigade gendarmerie, il n'y a aucune caserne. Donc, sɛiɣ, alors, un grand hôpital, un grand hôpital, sɛiɣ une grande maternité, un ancien hôpital, annect n leɛǧeb, chaque tiɣmert s ṭṭbib, chaque tiɣmert s psychologue, chaque tiɣmert s vétérinaire, chaque tiɣmert, ad telḥuḍ ad twaliḍ ḥaca annect-a. Les auto-écoles partout, rnu-yas, amek i s-qqaren, ur tettwaliḍ ara apulis, ur tettwaliḍ ara ǧadarmi deg ubrid. Ulac. Rien du tout. Lɣaci akk organisé, les grandes surfaces. Ma tebɣiḍ ad teqḍuḍ, des grands commerces, luzinat. Kul tiɣmert s luzin. Waḥed setta neɣ sebɛa luzinat. L'usine Sanofi, Doliprane, c'est à côté de moi. Aḥeqq Rebbi a Sufyan, a lukan Buzgan-agi, Buzgan. Rnu-yas, ttuɣ ur d-udireɣ ara. Les lycées. Illa lycée, llan un, deux, trois, quatre lycées, waḥed 10 les CEM, kul quartier s l'école primaire. Ur ttxemmimen ara, l'église, tella yiwet l'église. Imi d-nehder ɣef lǧawameɛ, tella yiwet l'église qui a été construite ahat les années 1800. Ar ass-a n wussan ulac l'église nniḍen. 15 000 personnes-agi, Buzgan tɛedda i tesɛa, tɛedda 15 000 personnes. Ur tesɛi ara rebɛa les hôpitaux, Buzgan. Ur tesɛi ara un, deux, trois, quatre, cinq, cinq lycées. Tesɛa lycée la technicum-nni Ḥanuti, tesɛa lycée-nni Luḍa. D ayen tesɛa sin. Tesɛa les CEM waḥed tlata neɣ rebɛa, c'est tout. Alors que Buzgan, c'est une très grande région. Meqqret mliḥ. Ma truḥeḍ ar Tizi Wezzu, les cars n Buzgan akk i yellan, ṣḥab Buzgan akk i ixeddmen dinna. Ma truḥeḍ ar l'université n Tamda, ṣḥab Buzgan akk i yeqqaren din. Ḥesnawa kif kif. Pourquoi pas une université di Buzgan? Ma truḥeḍ ar tura ar winna, amek i s-qqaren winna, Ḥanuti, technicum-nni Ḥanuti. Ad tkecmeḍ dans une classe, je suis sûr et certain, vous êtes à, ils sont à 40, à 40 dans une classe. Au lieu d'être à 23, pourquoi ne pas avoir un autre technicum, un autre lycée? Ayɣer d la brigade? Ayɣer mačči d la maternité anda ad ttarwent tlawin, ad tesɛuḍ tameṭṭut-ik tura keččini, ad tt-id-tawiḍ ar Iɛeẓẓugen bac ad d-terbu? 39 neɣ 40 kilomètres, ayɣer akka ad d-tɛeddiḍ asif userdun? Lxuf n Rebbi. Brigade gendarmerie kul tiɣmert. Ur tessaweḍ ara alamma, mačči d arwa ad d-tarew. Ad temmet wad yemmet ugrud-nni. Tanemmirt-ik, kemmel a Sufyan. Allô, a Dda Ḥmed. Kemmel a Sufyan. Tesliḍ-iyi-d? Atan awal ar ɣur-k. Donc, a Dda Ḥmed. Allô. Oui, hḍer, atan bien, ṣṣeḥ-ik bien. Donc, a Dda Ḥmed, nekk fkiɣ-ak-id témoignage n Buzgan, parce que dagi ttɛiceɣ. Mais j'en suis sûr akken ttɛicen deg Iwaḍiyen, akken ttɛicen deg At Buwaddu, akken ttɛicen deg Leɛṣer Ameqqran, akken ttɛicen deg Ililten, akken ttɛicen deg At Wasif, deg At Jennad, Ayt Mizar, Iwagnun, Imakuda. J'en suis sûr, c'est-à-dire fkiɣ-ak-id l'exemple, anda ttɛiceɣ directement, walaɣ-ten, nessen-iten, nwala amek i ixeddem udabu azzayri. Wama c'est la même chose, xaṭer bac le live pass-agi ad fehmen les jeunes-agi ɣ-d-ittabaɛen akka un peu partout, belli tḥuza yiwen uɛekkaz akk iḥuzan, yiwet tiyita akk iḥuzan, yiwen lḥif akk iḥuzan, ṭṭef-itt-id i l'est, à l'ouest, i le nord, à le sud, akken ma nella. Ur ẓriɣ ara Dda Ḥmed ma ad nuɣal ar usujet-nni nezgel, walakin tebded-d asujet iɛǧeb-iyi mliḥ, sɛiɣ tamuɣli fell-as, bɣiɣ ad tt-id-hedreɣ. Vas-y, vas-y a gma. A Dda Ḥmed, sliɣ-ak tbedreḍ-d le sujet des femmes divorcées. Allez, les j'aime, les j'aime, bac ur tekksen ara la connexion, les j'aime. Donc, a Dda Ḥmed, ameslay-iw, nekk a Dda Ḥmed, ad ak-t-id-iniɣ, a wigi d-ismeḥsisen akkagi, une femme divorcée n'est pas une honte. Une femme divorcée, mačči d lɛib. Une femme divorcée, c'est peut-être meskint, ça n'a pas marché. Une femme divorcée, même si d la faute-is, ahat ixṣer le mariage d ssebba-s, c'est un être humain après tout, il œuvre droit à refaire sa vie. Une femme divorcée, ahat c'est une femme responsable, au lieu ad tɛic hypocrite, au lieu ad teqqim dans une relation contre nature, il a décidé meskint de prendre son destin en main. Donc, tamuɣli-nneɣ vis-à-vis des femmes divorcées, il doit changer. Wagi, a Dda Ḥmed, nniɣ-t-id pour transmettre un message, acu ttxemmimeɣ nekki, axaṭer aytmaten, mačči d arbaɛ-agi n ccerq alemmas ara nettabaɛ. Yenna-k Meɛtub deg wawal-is, d leryuy i yeṭṭuqten, d tamusni-nneɣ i ifazen, armi la nfettu d wid-nni yeǧǧa lɛezz yettwafḍeḥ. Nekk ad dduɣ a Dda Ḥmed d wid yesɛan lɛezz, mačči d wid yeǧǧa lɛezz. Nekk a Dda Ḥmed, yenna-d yiwwas yiwen, tettawim-aɣ-d l'Occident, les exemples Marikan, Legliz, la Suède, l'Allemagne, Norvège, nniɣ-as ad k-d-iniɣ, ma tegzizti yawm lqiyama-agi, ma tegzizti tmes, ayen sen-ixemmem Rebbi les Allemands ixemmem-iyi-t. Akken sen-ixemmem i les Suédois qbiɣ. Ma d ur aɣ-tettmenasiyem, aɣ-tessexyaɛem, pourquoi on parle de l'égalité homme-femme, neɣ de la liberté des femmes? Axaṭer a Dda Ḥmed, nekki ad iniɣ direct ce que je dis, je l'assume et je le pense. La première chose, la première injustice i yettilin avant ad tili la femme, c'est une femme divorcée, tettili asmi ad tili d tagrudet. Axaṭer gma-s yesɛa un traitement de faveur vis-à-vis de sa sœur, axaṭer Leqbayel-nneɣ, neɣ en général, les sociétés musulmanes-agi, mi ara d-sɛun aqcic, ttxezziren l'héritage, ttxezziren la force, ttxezziren ddreɛ, ttxezziren des objectifs d'invasion, des objectifs de guerre. Or que tesɛiḍ aqcic neɣ tesɛiḍ taqcict, ad tferḥeḍ, c'est la même chose. D arrac i tesɛiḍ neɣ d tiqcicin, c'est la même chose. Akken yezmer ad d-iffeɣ mmi-k igerrez ad k-isellek, yezmer ad d-teffeɣ yelli-k tgerrez ad k-tsellek. Akken yezmer ad gerrzen warraw-ik, yezmer d tiqcicin ara d-iffɣen lhant, qeɛdent, ad k-ɛiwnent neɣ ad k-sferḥent. Donc, a Dda Ḥmed, bdu-tt-id syin-a. A Dda Ḥmed, ay tkecmeḍ i le quotidien-nneɣ, amek i nettɛic en général. On est injuste. U mačči d lɛibad, a Dda Ḥmed. Nekkni, nous sommes, ad t-id-iniɣ directement, des peuples arriérés, des peuples attardés, terwi-yaɣ la religion. Ad t-id-iniɣ a Dda Ḥmed direct. Mi ara tafeḍ i tektabt-agi, semḥ-iyi kan, semḥ-iyi kan, a Sofiane, a Sofiane, a Sofiane. Parce qu'il y a des gens qui ont compris comme quoi tu as insisté sur la femme divorcée, comme quoi c'est de la faute à la femme. Ça peut être la faute à l'homme aussi, hein. Hada s-teqqarem, parce que qqaren-ak meḥsub mačči d tameṭṭut kan i yettrumpin, même argaz, c'est sa faute aussi, des fois d argaz i yeṭṭalamen, ara wen-qqareɣ, nekkini, tameṭṭut, sawel-iyi-d, yebɣa ad itɛeddi fell-as umɣar-is, tenna-yas i urgaz-is, yenna-yas d lekdeb, ur kem-umineɣ ara, kemm tedrewceḍ, tebɣiḍ ad yi-txelqeḍ les problèmes akked baba, bac akkenni ad neffeɣ deg uxxam, ad tɛiceḍ weḥd-m, ur tebɣiḍ ara ad tbeddeḍ ɣer imawlan-iw, c'est-à-dire ixdem-as toute une histoire, yuɣal quqren-tt-id, quqren-tt-id deg uxxam, tuɣal tḍegger-d iman-is i l'aṭṭal, Donc, il a eu vraiment des séquelles. U kksen-as arraw-is, comme quoi tameṭṭut-agi, la preuve, ur tettawi ara arraw-is parce que tger-d iman-is i la dalle, donc tderwec, teqqar-d n'importe quoi. C'est-à-dire, il faut bien dire que c'est pas la femme toujours qui est responsable de son divorce. C'est aussi l'homme. L'homme, il peut pousser une femme à divorcer par tous les moyens. Dda Ḥmed, ur tefhim ara. Oui. Dda Ḥmed, tu m'as mal compris. Mačči d nekkini, mačči d nekk, mačči d nekk. C'est wigi d-issawalen, wigi d-iketben, mi qqaren meḥsub, Sofiane, c'est pas uniquement la femme qui peut se tromper. Voilà, il faut corriger ça, c'est tout. A Dda Ḥmed, semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi, a Dda Ḥmed, vous m'avez mal compris. Nniɣ-ak, ma d netta i iɣelṭen, tesɛa le droit ad tɛiwed ddunit, ma d nettat i iɣelṭen, ccah yehwa-yas, c'est son droit de refaire sa vie. Fkiɣ-ak-id, nniɣ-ak, dans tous les cas, même d nettat i iḍelmen, il a le droit de refaire sa vie. A Dda Ḥmed, ça n'a pas marché. A Dda Ḥmed, même teḍlem, i k-d-nniɣ, ur k-nniɣ ara teḍlem, même teḍlem, ça veut dire myuzamen, d taqcict-nni i iḍelmen, il a le droit de refaire sa vie, ce sont nos mauvaises pensées, nos mauvais réflexes, nos mauvais regards vis-à-vis de la femme divorcée. Ça veut dire, fkiɣ-ak-id, ma teḍlem, ma tettwaḍlem, d lḥeqq-is ad tɛiwed ddunit-is ad truḥ, ma d nettat i iḍelmen, d lḥeqq-is diɣ. Je n'ai pas condamné la femme, je m'interdis de condamner la femme, je n'ai pas le droit de condamner la femme, car a Dda Ḥmed, je suis quelqu'un, je suis un féministe égalitaire. Je suis quelqu'un qui raisonne belli aqcic d teqcict kif kif, argaz d tmeṭṭut kif kif. D acu a Dda Ḥmed, ad uɣaleɣ armi d asuji-nni n zgelli, ad k-d-iniɣ ansa d-tekka la source. Axaṭer mi ara tafeḍ lɛibad ttamnen aveuglément dans la religion. Mi ara tafeḍ le code de la famille, il est inspiré de la religion. Mi ara k-yini, المرأة تقطع الصلاة كالحمار والكلب الأسود. Mi ara tafeḍ tameṭṭut tettkupi taẓallit Atan diɣ rsen-d yitbiren ɣef lexyuḍ n trisiti. Ec, ec, ec. Ah, yagad Rebbi. Ruḥ, hadi ad d-yuɣal, ilaq ad d-yuɣal. Jacques Daniel, meɛna, السلام عليكم. Pourquoi tu as causé toujours la religion ? Tiziri, la religion, c'est vrai, hein, c'est la religion i kem-iḥeqren, Tiziri, hein. C'est ta religion i kem-iḥeqren, terra-kem, am teqqar, kemmini, neɣ aɣyul, neɣ aqjun aberkan, kif kif-iken. Donc, d acu tḍemɛeḍ di la religion, a Tiziri? D acu tḍemɛeḍ di la religion am tagi? Kemmini, aqjun aberkan, akked weɣyul, vous êtes au même point d'égalité. D acu ara m-rnuɣ a Tiziri? Mačči nekk i t-id-yennan, ruḥ ar tektabt ad tafeḍ. Arsen-d diɣ itbiren ɣef lexyuḍ-nni n trisiti. Quqreɣ-ten. D igerfiwen. Ec, ec, d igerfiwen. Ah, d tagerfa. Ah. D tagerfa. Ah, dayen quqreɣ-tt. Ah, kemmel a gma. A Dda Ḥmed, ma zemreɣ ad kemmleɣ, ad kemmleɣ. Ah oui, bien sûr, kemmel ɣef yiman-ik a Sofiane. Ah oui, bien sûr. Axaṭer a Dda Ḥmed, axaṭer a Dda Ḥmed, anda qerriḥ lḥal. Nettɛic i twacuyin-nneɣ, nekk ad ruḥeɣ anda yehwa, wetma bac ad teffeɣ ilaq ad tciwer. Nekk ad d-kecmeɣ ssaɛa yehwa, wetma bac ad d-tekcem ɛinat, ilaq ad yi-tciwer. Oui, nesɛa des valeurs kabyles, nesɛa des traditions, yeqqar Meɛtub ur lliɣ seg win kra n leɛwayed d tiẓeṭ n lejdud. Tamusni d wi ttqelliben ad isnefsi yir leqyud. Ah, yemma, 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 nɣant-aɣ tgerfiwin. Ruḥ, kemmel, kemmel. Allez, les j'aime, les j'aime, les j'aime, bac ur yettili ara. Voilà, c'est bon. Ah, tura qwant les j'aime, qwant les j'aime. Imi nniɣ Dda Ḥmed, après, a lukan ad truḥeḍ, imi k-d-wwiɣ ameslay-agi, ad tkemmleḍ ɣer zdat, a Dda Ḥmed. Mi ara, ayen yebɣu txemmem-it tmeṭṭut, est inspiré du code de la famille. Le code de la famille est inspiré de la religion. Wigi d-iqqaren akkagi, pourquoi d-kkaten la religion, mačči kima ad d-inim. Ruḥ anda Si Saɛid Ǧab Lxir, c'est un islamologue. Ruḥ anda Si Muḥemmed Arkan, c'est un islamologue. Des fois, ttekkseɣ-d leḥwayeǧ chez des islamologues. Llan lɛibad a Dda Ḥmed, ur yeɣɣar ara taktabt-is, après ak-yeqqar anda d-tawim tigi, neɣ vous avez de la haine. Ttekkseɣ-d i tektabin-nwen, nekki je lis. Ruḥ ad teɣrem. Ṭṭfet taktabt-ik, ɣer-itt, xẓer la condition de la femme, xẓer acu d-yenna ɣef tmeṭṭut, xẓer amek i tettwaxdam tmeṭṭut, xẓer l'héritage n tmeṭṭut, xẓer awal n tmeṭṭut, xẓer, a Dda Ḥmed, tameṭṭut, ma, amek ad d-tiniḍ, ma tdivorsi, amek ad d-tiniḍ, toujours as-semmin d nettat i diri. C'est rare anda ad d-tafeḍ des familles neɣ des parents compréhensifs ad s-ismeḥsen i yelli-s, neɣ ara ixeẓren belli yelli-s il a le droit de changer sa vie. Ça ne marche pas d yiwen. Ça veut dire, teɛya akka am kečč a Dda Ḥmed, neɣ nekki, amek nekki, ad ɛiceɣ d tmeṭṭut, ma ɛyiɣ, neɣ ur yi-teɛǧib ara, neɣ bdiɣ ṛṛay, neɣ ṭṭfeɣ-d abulun, c'est de mon droit ad ɛiwdeɣ ad k-inin, a kečči ulac lɛib. Amek ulac lɛib? Ad d-uɣaleɣ a Dda Ḥmed am in-as ujin igumayna. Axaṭer snulfan-aɣ-d. Bon, je ne vais pas remettre la tradition berbère-nneɣ, mačči d rregmat ay reggmeɣ les traditions-nneɣ, mais a Dda Ḥmed, réellement, coincin-aɣ, complexin-aɣ, ẓẓan deg-neɣ tiɛulḍa, ẓẓan deg-neɣ tiɛugna, armi d imi ur nezmir ad nili épanoui. Nettɛic-d a Dda Ḥmed un exemple, yeɛni, ruḥ akk ar tmura n medden, ad tafeḍ les lycées neɣ les CEM sɛun par exemple des séances d'éducation sexuelle. Dagi ɣer-neɣ, taqcict d yemma-s, à savoir acu tessen neɣ d weltma-s, aqcic ad d-ittuṛebbi sauvagement berra. Or, a Dda Ḥmed, pourquoi c'est un tabou? Pourquoi l'éducation sexuelle, c'est un tabou? Qu'est-ce qui a empêché l'éducation sexuelle, par exemple, ad tili intégrée comme un module dans les CEM neɣ dans les lycées? Tagi, pour ak-tt-id, grosso modo, ila wanda gezmeɣ ciṭuḥ, anda bɣiɣ ad awḍeɣ a Dda Ḥmed, bɣiɣ ad awḍeɣ. Ayɣer aux États-Unis, en Allemagne, en Occident, tteffɣent-d teqcicin, c'est des champions du monde. Ad teffeɣ le saut à la perche, Elena Isinbayeva. Sharapova, c'est une championne du monde, comment dirais-je, le tennis. Ad teffeɣ Marion Jones, c'était une championne du monde d'avant, ad s-teksan la course. Llant teqcicin leɛbent abalun. Xaṭer ma kina. Une minute, une minute. Papillon kabyle va te marier avec une femme divorcée. Donc pour lui, une femme divorcée, ilaq ad tt-tenɣeḍ, puisqu'il est divorcé, il faut la tuer. Zala Papillon kabyle, je suis sûr et certain, qqaren-ak nul n'est à l'abri. Azekka, ad k-yeḍru uqsiḍ-agi, ma tesɛiḍ yessetma-k, ad d-brunt. Wa, awal-agi kan i d-tenniḍ, ah, tesɛiḍ daxel n wul-ik, ad d-brunt. Mbeɛd din ad txemmeḍ, ad tmeyyzeḍ d acu d la femme mariée divorcée. Ad tefkeḍ leqder i wawal-agi divorcée. Ça veut dire qu'une femme mariée divorcée va te marier avec une femme divorcée, c'est-à-dire une femme divorcée d ḥaca-k, d rrxisa, d lkabini, d lbisi. Ala a gma, tɣelḍeḍ mliḥ, mliḥ, mliḥ. U awal-agi d-tenniḍ, je suis sûr et certain tu vas le payer. Wagi d Ḥmed Aberkan i k-t-id-yennan, wa txellṣeḍ, wa tesɛuḍ yessetma-k ara d-ibrun. Mačči yiwet i weltma-k neɣ snat ara tesɛuḍ. Tanemmirt-ik, ruḥ kemmel. A Dda Ḥmed, ad s-répondiɣ wagi i k-d-iketben akka. Ad s-iniɣ, ayɣer tḥeqrem tiqbayliyin iddivorsin? Ayɣer a Dda Ḥmed, ticki d tarumit ad d-awin, ad tt-id-awin s tamɣart, ɣef tɛekkazin, ad gganen yid-sent deg yexxamen-nsen, mebla ccariɛa-yagi-nsen, mebla lfatiḥa-yagi-nsen, mebla rien du tout, axaṭer d taɣumit, tin ak-txemmem lekwaɣeḍ. Taqbaylit, ayen s-teǧǧa la société, ad s-tkemmleḍ kečči, parce que meskint elle est divorcée. Twalaḍ tura Dda Ḥmed, l'hypocrisie, l'arrière-pensée, ad iruḥ ar l'Europe, ad tt-yaɣ, ad ig Rebbi ɣef tɛekkazin, ad tt-yaɣ d taberkant, ad tt-yaɣ, je sais pas amek, d tamɣart, ad tt-yaɣ tesɛa igerdan, axaṭer tesɛa lekwaɣeḍ. Nekk acu fhimeɣ ara Dda Ḥmed, si vraiment la femme divorcée, ttwalin-tt mal. Ayɣer i ttaɣen tiṛumyin divorcées? Après Dda Ḥmed ad yeḥqer taqbaylit di tmurt-is. Axaṭer ili meskin divorcé, ad iruḥ ar l'Occident, ad yaɣ, comment dirais-je, ad yaɣ tayeḍ, mačči kan divorcé. Tameddit ad s-tini ass-agi j'ai un rendez-vous avec des amis, neɣ ça, neɣ ça, yerna yebɣa accepter. Atan a Dda Ḥmed l'hypocrisie, nnifaq anda yessaweḍ. Ad ruḥeɣ encore a Dda Ḥmed, ttexmam-agi-nneɣ diɣen. Wagi ad d-awiɣ un sujet dans ce sens. A Dda Ḥmed, ttṛebbin-aɣ très mal. Nettuṛebba très mal. Nesɛa des enseignements i temẓi-nneɣ très mal. La preuve a Dda Ḥmed, ayen ama naweḍ ar l'Europe, ur nettaf ara iman-nneɣ d Tṛumyin. Ayen ama naweḍ ar Marikan, ur nettaf ara iman-nneɣ d Tmarikaniyin. Axaṭer numti ttuṛebbant-d égalitaire. Iṛebba-tt baba-s tesɛa les droits. Iṛebba-tt baba-s tesɛa les devoirs. Iṛebba-tt baba-s citoyenne à part entière. Après ad yaweḍ yiwen dagi, yewwi deg uqerruy-is, bɣa ad d-iniɣ akermus, yenna-d uqcic-agi ẓẓan, la ḥaǧa di ẓẓan ur d-nniɣ. Ad yaweḍ ar dinna a Dda Ḥmed, ad yaweḍ ar dinna, après ad tt-yettwali mal. Amek akka, ɣef acu, a Dda Ḥmed, nous sommes des lâches. Nekreh tameṭṭut yezmren iman-is. Nekreh tameṭṭut yellan 50-50. Pourquoi? Ihi cic, ilaq ma yaɣ yiwen une Suédoise, neɣ une Norvégienne, neɣ une Anglaise, neɣ une Américaine, ilaq ad yassumi, ilaq ad ixemmem ayen akken nxeddem akken dagi. Ad tt-iwet, ad teqqim deg uxxam, ur xeddem ara ta, ad ina qerriḥ didi. Ad ina k-d-iɣer procureur. Yerna k-d-yini kečč d lḥayawan. Asma, a Sufyan, ad k-d-ḥkuɣ taqsiṭ. Ruḥeɣ dans un magasin. Ufiɣ yiwet trumit s tgeḍmatin kabyle, tigeḍmatin, timengucin kabyle. Xeẓreɣ-tt akkagi, nniɣ-as, vous êtes kabyle? Tenna-k, non, non, nekk c'est mon mari qui est kabyle. Tenna-yi-d isem n wergaz-is. C'est Yassine, mon mari Yassine, kabyle. Nniɣ-as, ah bon, nniɣ-as, il t'a offert ça ou? Tenna-k, non, j'étais en Kabylie, à Tiani, j'ai acheté ça, tout ça. Bon, nemyussan. Comme xedmeɣ dinna, nuɣal nemyussan. Mbeɛd, yiwwas iruḥ-d yid-s. Iruḥ-d yid-s, yemmuger-iyi-d. Tluɛa-yi-d, truḥ-d ar ɣur-i, tsellem-d fell-i, tluɛa-yi-d. Yečča times. Ay, yečča times! Yečča times! Alors que, d ayen walant wallen-iw, temmuger-d un autre collègue de travail, temsalam yid-s, u yeṭṭef-itt-id akkagi i tuyat, yessiɣ-itt ar ɣur-s, ça va, ça va, ça fait longtemps qu'on s'est pas vu, netta yettxezzir u yettaḍsa. Nniɣ-as, a Yasin, nniɣ-as waqila tmexleḍ, nniɣ-as asmi i kum-id-thedder. Pourtant d taṛumit, asmi i kum-id-thedder, yeffeɣ-ak leɛqel, tugadeḍ ad k-tt-kkseɣ. Nniɣ-as wihin, ad twaliḍ win akk i d mmi-s n leḥram. C'est vrai, hein, c'est un grand salaud winna. Nniɣ-as wihin, ur k-id-tuqiɛ ara lmeɛna. Nniɣ-as, ẓad a Leqbayel, jamais ad takim, ttwalim Iqbayliyen diri-ten, tilawin diri-tent, ḥaca medden i yelhan, ḥaca yella medden i yelhan. Kunwi akk, ayen akk i tesɛam, diri-t, ur s-tefkim ara lqima. Nniɣ-as dadda-k Ḥmed, tameṭṭut-ik ur k-tt-id-tuci ara, dadda-k Ḥmed iquder-itt, attan ad k-d-tini lamzeggas. Lamzeggas 10 deg wallen-is. Deg wasmi ẓriɣ belli tiḍegmatin-nni teqbaylit, deg wasmi ẓriɣ belli argaz-is d aqbayli, ttqadareɣ-tt, u fkiɣ-as lɛezz, fkiɣ-as lḥerma. Nniɣ-as mi wagi, umi tserrḥeḍ akka, ittuci-as la main, yemsalam yid-s, un petit câlin, nekni, nniɣ-as je suis sûr et certain, wagi d axeddaɛ. D axeddaɛ, yerna tettwaliḍ tettaḍsaḍ yid-s, yerna tesɛuḍ aman tawiḍ s axxam. Wellah ar akkagi, ah. Ad twaliḍ tura nekni, ayɣer ayla-nneɣ jamais nefka-yas leqder, ayla-nneɣ jamais nefka-yas lqima. Alors, akka d-tenniḍ, taqcict-agi déjà tesɛa mmi-s, d argaz, d aqbayli wagi, ah, célibataire. Yuɣ-itt, tesɛa mmi-s, han waḥed 25 sna. Mmi-s, il n'a jamais pensé, tesɛa mmi-s, amek akka, azekka ahat ad nnaɣeɣ yid-s, lukan d tameṭṭut taqbaylit di taddart, tesɛa mmi-s, amek akka ara taɣeḍ aqcic, tameṭṭut tesɛa mmi-s, ur tettneḥcameḍ ara, azekka ad d-iruḥ ad iwret, azekka ad d-iruḥ ad k-ineɣ, ad ineɣ yid-k, ur yettnaɣ ara yid-k. D argaz deg yemma-s, ad k-iqader u kullec, xas kkes aɣbel. Kkes akk aɣbel akk. D argaz deg yemma-s, mi yewweḍ un certain âge, d baba-s kan i t-id-iṣaḥen, d akal n baba-s kan i t-id-iṣaḥen, mačči d akal n yemma-s, mačči anda akken tezweǧ. Donc, ay Iqbayliyen, xas tesɛa arrac, tlata, rebɛa warrac, tmeṭṭut divorcée, zweǧ yid-s, ur ttagad ara, ur ttruḥun ara ad k-nɣen. Au contraire, ahat ad ten-tafeḍ, ad k-ɛuzzen. Parce que tesselkeḍ yemma-tsen di lḥif. Tesselkeḍ yemma-tsen di la merde. Ttxemmimet ara akka. Ruḥ a gma Sufyan, kemmel. Ad k-d-kemmleɣ donc a Dda Ḥmed. Donc, ayen i d-tenniḍ a Dda Ḥmed, c'est juste. Ayɣer deux poids, deux mesures? Nekk a Dda Ḥmed, ttwaliɣ d akken ma twaliḍ l'RNA Dihya zik teḥkem, ça veut dire Iqbayliyen neɣ Imaziɣen en général ur sɛin ara a Dda Ḥmed un complexe vis-à-vis d'une femme. Ur sɛin ara, ttḥussun iman-nsen. Xaṭer une femme forte a Dda Ḥmed, d acu-tt lmeɛna-s une femme forte? D tameṭṭut ara k-iɛiwnen les moments difficiles. Une femme forte a Dda Ḥmed, d acu-tt? D tameṭṭut ara isellken arraw-ik ma yella kra i k-yuɣen, ma thelkeḍ, ma temmuteḍ, ma tɣabeḍ. Une femme, ma tesɛa les droits-ines, ayen a Dda Ḥmed, yenna-yak Uleḥlu, la chanson-ines, il l'a résumé. Tinna d Amaziɣ ad idireɣ. Anda k-yenna, ur yi-tessexlaɛem imezran, ur ttɛebdeɣ am Yillu. Ur ttɛebdeɣ ara am Ṛebbi. Ur ttɛedileɣ d cciṭan, neɣ d tamacint i seksu. Ayɣer akka a Dda Ḥmed? Nerra-tent d des machines à enfants neɣ des machines à couscous. Yenna-k ttakeɣ-as azal n wemdan, yenna-k ur ttagadeɣ izerfan, neɣ tafat am bururu. A Dda Ḥmed, acu ixeṣren ma nɛac 50-50, 50-50? D acu ixeṣren a Dda Ḥmed ma telliḍ kečč deg uzniq txedmeḍ, madam-ik tella deg uxxam tesseww-asen-d i warrac ad ččen, neɣ tella nettat meskint texdem, telliḍ kečč deg uxxam tessewweḍ-asen-d i warrac ad ččen? D arraw-ik, non? D tameṭṭut-ik, non? D acu lmeɛna-s? Ilaq d nettat ad d-taweḍ, ahat d nettat ad k-d-yawin la journée, ad d-taweḍ, ad tesseww, ad teqdec, ad ternu tiyita. D acu lmeɛna-s? Tu vas taper déjà mačči une femme, tabasser un être humain. D acu lmeɛna-s? A Dda Ḥmed, nekki uqbel ad regmeɣ wiyiḍ, a Dda Ḥmed, je me dis à chaque fois ad d-afeɣ akka lḥaǧa. L'Occident ttxemmimen différemment de nous, ttafeɣ-d iman-iw akka sɛiɣ ahat retard deg-s, ttezzmeɣ iman-iw. Qqareɣ-as, mais d lḥayawanat nekkni. Mais c'est pas possible. Ça veut dire, imagine a Dda Ḥmed, tura kečči, akka k-id-yerr yiwen ar deffir, ad d-tekkreḍ d tameṭṭut, dans une société fermée, ɛad dagi ɣur-neɣ cwi ciṭuḥ. Ad d-tekkreḍ i Lyaman, akka k-fken, ad k-yaɣ yiwen 43 ans, imagine kan a Dda Ḥmed, inimaginable. D taqcict tamecṭuḥt n 10 ans neɣ 15 ans, ad k-inin, ad tzewǧeḍ am sselɛa, ad taɣeḍ ḥedd drusen 53 ans. Et puis, c'est mort, a Dda Ḥmed. Donc, msakit, ils ont subi à travers des siècles. Ils ont subi à travers des années. Ils ont beaucoup souffert. Yiwwas a Dda Ḥmed, ad k-tt-id-ɛawdeɣ, ḥkiɣ-ak-tt-id yumayna. J'ai un ami akka i yettili ciṭuḥ nettqeṣṣir. Nniɣ-as-id nekki lḥijab-agi ur t-yeqbil akk lmux-iw akk. Nniɣ-as-id, ayen akka ma tnehreḍ akken a BM ur s-txeddmeḍ ara lḥijab, c'est une belle voiture. Ad k-tt-id-tuci. Ayen ma tnehreḍ akken, yiwet la Rolls Royce neɣ yiwet Range Rover, xdem-as lḥijab di, ɣumm-itt. Aɣ-d lbac, s scotch. Maca ad tt-id-wayen, acu d Range Rover yecbeḥ, neɣ d BM. Tameṭṭut ay ad as lḥijab. Pourquoi? Axaṭer ay kun a Dda Ḥmed ttṛebbin-aɣ. Ay kun a Dda Ḥmed ttṛebbin-aɣ, ur nettwali ara tameṭṭut c'est un objet sexuel. Ay kun a Dda Ḥmed nekker-d i la mixité, nekker-d neɣra d teqcicin, nɛac yid-sent normal, nɛac la jeunesse-nneɣ normal, ur d-netteffeɣ ara d lmekbutin en arabe neɣ c'est des frustrés, tiya d-neffeɣ d lɛibad normal, la collègue ad tettwali c'est une collègue, la sœur ad tettwali c'est une sœur, la mère ad tettwali c'est une mère. Ad d-nekker a Dda Ḥmed normal. Je ne vais pas tolérer ad k-d-iniɣ les dépassements neɣ les pervers-nni merra, widak-nni ur ten-tolérer ara a Dda Ḥmed. Mais d acu? La façon amek i d-nekker, ɣer-neɣ nniɣ-ak de même par rapport à ailleurs. Mais ça reste a Dda Ḥmed, c'est à refaire. Le système éducatif n dagi, la société, l'environnement, tamuɣli i nesɛa vis-à-vis de la femme, puisque wagi d asujet-nneɣ, la femme divorcée encore pire, il est grave. Ad d-uɣaleɣ ar kuzan-agi-inu. Nniɣ-as-id ṣafi kečči, nniɣ-as-id tameṭṭut taqbaylit, tamaziɣt en général, tettrusu, isem-is, taqendurt, lfuḍa, aqardun. Dagi diɣ ad rreɣ en cause. Yumayen rriɣ arbaɛen ikkaten akken iseksu en cause, ass-agi d arbaɛen ikkaten aqardun. Aqardun, c'est du chez nous. Lfuḍa, c'est du chez nous. Xaṭer llan lɛibad des fois selleɣ-asen, mi ara iqejjem, ttqejjimen tilawin-nneɣ, kini ccetlu qerdun. Ah, kečč d Brad Pitt neɣ? Ah, kul a Dda Ḥmed, mačči asbujru. Arǧu, dagi, arǧu, a gma, s leɛqel. Aqerdun, c'est pas de chez nous. Qqaren-as le cordon. Le cordon, il vient de la femme française. Tilawin zik, tiṛumyin, xeddment aqerdun. Wagi, nutni i yewwin ccɣel-agi. C'est la femme française, xeddment aqerdun zik. D acu, ur xeddment ara zzit uzemmur i uqerray-nsent. Nekkni, ad texdem zzit uzemmur, ad texdem aqerdun, ad tesraḥ mbaɛid. Ad teqreb ar ɣur-k, ad teɛḍaseḍ s uqerdun-nni n zzit uzemmur. Voilà, le cordon. Le cordon, c'est français, c'est français, mais d ayen yelhan, d ayen yelhan i uccuy. C'est-à-dire, am tura, quand même, la coiffure française, attan di tmurt taqbaylit, attan un peu partout. C'est-à-dire, c'est une mode, quoi. C'est quelque chose de formidable. Merci a Dda Ḥmed pour l'information, tanemmirt-ik. Mi nekk heddreɣ-d, nufa-t-id c'est une tradition. Xeddment tyemmatin-nneɣ, sessit-nneɣ, wa yeqqar setti, wa yeqqar jida, wa yeqqar yaya, c'est la grand-mère. Donc, a Dda Ḥmed, nniɣ-ak llan les gens, wa yessen ad yergem, ayennat. Axaṭer a Dda Ḥmed, ma as-txedmeḍ les conditions i tmeṭṭut, xaṭer des fois llan lɛibad ad ak-yini, oui, je comprends le choix-inek. A Dda Ḥmed, win yebɣan tameṭṭut tawraɣt, ad yaɣ une blonde. Ur yettaɣ ara taxemrit ad tt-ittanti, ad s-ixdem la gouache. Win yebɣan amayinkan, ad yaɣ tameṭṭut yellan d amayinkan. Ur yettaɣ ara tazurant ad tt-issufri s régime. Win yebɣan ad yaɣ tazurant, neɣ tameṭṭut une ronde, ad iruḥ à la ronde. Ur yettaɣ ara tarqaqt ad tt-tesmeskint, ad tt-ikompliksi, ad tt-iheyyek, ad s-d-yebgen belli yesɛa des préférences. Les rondes, nettat meskint, ahat d ayen i d la taille-ines. Ça veut dire, a Dda Ḥmed, il faut pas, il faut cesser de les maltraiter, de les mal percevoir et de mal se comporter avec elles. Ad walaɣ mi d aqcic-agi. Nniɣ-as a gma, ttadreɣ isem-is par respect, ad ur yebqa ara, xaṭer ṣṣeḥ d taqsiṭ. Nniɣ-as teṣṣer yemma-k, nniɣ-as yemma-k d tameṭṭut lɛali. Yenna-k yeɛṭik ṣṣeḥḥa, nniɣ-as temmut meskint. Teṣṣer, yenna-k teṣṣer, tersa lḥijab. Yenna-k non, d taqendurt n Leqbayel. Nniɣ-as teṣṣer setti-k, d tameṭṭut lɛali. Yenna-k teṣṣer, tersa lḥijab. Yenna-k, nniɣ-as ya ak-iniɣ, anef-asen i wigi yettwayen akka tiyemmatin-nsen, c'est des mauvaises femmes, ad s-ttersen lḥijab. Nekkni s Yeqbayliyen, nettwali tiyemmatin-nneɣ d les grands-mères-nneɣ, d yessi-s n tfamilt, d tilawin n lḥerma, xas d Ijiṛumyen i yadin tiagrisin d ddreɛ yid-sent bac agrisin-tent. Pour te dire, d tinifiyin. Donc, a Dda Ḥmed, ad d-uɣaleɣ encore. Ami, d asujet anda d-nehder, nniɣ-ak-id, ɣef tmeṭṭut en général, ad d-uɣaleɣ ami d la femme divorcée. Xaṭer a Dda Ḥmed, ttwaliɣ semḥ-iyi kan, semḥ-iyi kan, waqila ɣelḍeɣ, qqaren aqerdun-agi, c'est pas le cordon, walaɣ-t axaṭer sur Facebook, le cordon-agi, yiwet tṛumit i t-id-ixedmen, ak qqaren xaṭi, provenant du Maghreb, et plus particulièrement de Kabylie, cette technique, cardoun, aussi orthographiée cardoun, consiste à forcer l'allongement et le lissage des cheveux en enroulant les cheveux ou en roulant, traduction la plus proche en français serait cordon. Donc, yeqreb, aqerdun-agi yeqreb, agi i d-nniɣ akka, le cordon-agi, meɛna, ak qqaren yekka-d s tmurt taqbaylit. Awi-d ukan, awi-d ukan, dɣa d ayen yessefraḥen. Bien, voilà, c'est comme ça qu'il faut parler. Nekkini ufiɣ-t-id, nnan-t-id d Iṛumyen i t-id-yeǧǧan. Tameṭṭut-agi, waqila d tameṭṭut, tenna-k non, ad d-iniɣ isem-is tagi. Wallah, ma ẓriɣ anta tameṭṭut-agi d-iketben akka, Emma Elvalos, aḥuddu aḥunnu fell-am, vraiment chapeau, merci de l'information, c'est quelque chose de formidable. Ufiɣ walaɣ yiwen dagi, daɣen takit, Lǧemɛa n Sariǧ, wagi d Lhadi, Lhadi At Lḥusin Buslimani, ad teslimeɣ fell-as. Aḥuddu aḥunnu fell-ak a Lhadi, kečč yellan dagi yid-neɣ. Kemmel a gma, a Sufyan. Donc, a Dda Ḥmed, nniɣ-ak-id ahat nruḥ-d, ur d-nruḥ ara ahat méthodiquement, ila wanda nehder-d sur des points, wigi ɣ-d-isellen akka ad aɣ-d-fehmen, ila wanda nruḥ-d sya, nuɣal ar da, nuɣal ar da, mais grosso modo, on parle de la condition féminine dans nos sociétés. A Dda Ḥmed, ad ruḥeɣ ad ak-id-évoquer un point, qerriḥ lḥal. Mi ara tettwaliḍ la femme comme étant un sexe inférieur. Nekk ẓriɣ des pères de famille, msakit a Dda Ḥmed, surtout les anciens-agi, Xaṭer ijdiden-agi, ça va, ttekkaren-d les pères de famille, ṭṭef yesɛa tiqcicin, il est fier, yefreḥ, il est content, obligé ad sɛuɣ terca n warrac, ɛad l'équipe n football ad xemmeɣ, ɛad Real Madrid yettfinansi, obligé d arrac 11 neɣ. Imi tesɛiḍ tiqcicin mbeɛd. Imecṭaḥ-agi ddum imala Dda Ḥmed, ils sont fiers. Yeẓra Dda Ḥmed lɛibad meqqren msakit, imi akka ad twaliḍ meskin am tejmaɛt, d-ihedder meskin difficilement, ad twaliḍ meskin yettiɣdiḍ kan, yettxezzir ay iwerten, ad k-tewret yelli-k. Ad tawi cci-k yelli-k. Ad tawi ssem-ik yelli-k, mbeɛd. C'est-à-dire, pour dire Dda Ḥmed, aṭas n leḥwayeǧ i ilaq, ilaq un combat culturel, ilaq un combat politique, ilaq un combat éducationnel. Voilà, par exemple, un combat politique, par exemple, il y a quelqu'un qui a demandé une chose. On va interdire aux femmes hijabistes de parler kabyle. C'est interdit aux femmes hijabistes de parler kabyle. Neɣ d nekkni, les jeunes, ad tt-id-imager, ad s-ini, ṣbaḥ lxir ɛlikum, salam ɛlikum, ma as-d-hḍer s teqbaylit, ad s-ini, ad s-répondi s taɛrabt, neɣ on va l'obliger, puisqu'elle porte le hijab, à parler en arabe. Wigi ttlusun akk tiqendyar, ttekksen cclaɣem, ttruḥun akk di Friḥa, deg winat akk ad ttazzalen akk ccɣel, winat, ikafaren, nekk ikafaren i sen-semmaɣ, inat-agi inselmen-agi yettaǧǧan, ittekksen cclaɣem, yettaǧǧan ačamar, ikafaren-agi, on doit leur interdire taqbaylit. Parce que taqbaylit, mačči n'importe qui ad tt-ihḍer. Taqbaylit ad tt-ihḍer win yelsan abernus, ad tt-ihḍer win yellan zeddig, mleḥ, xas yesɛa ačamar, cclaɣem, yecbeḥ, zeddig, d wigi kan i iheddren taqbaylit. Taqbaylit ad tt-tehder tmeṭṭut yelsan taqendurt taqbaylit, taqbaylit ad tt-tehder tmeṭṭut yelsan fransis, zeddiget, tameṭṭut, ccbaḥa, mačči d tameṭṭut ara yelsen lḥiǧab neɣ ara yelsen, ruḥ a gma, kemmel. Donc, Dda Ḥmed, fkiɣ-ak-id, nniɣ-ak, il y a beaucoup de pratiques. Msakit, ẓriɣ amek, wwin-tt-id d leɛtab, makken d lɛib, asmi d-nekker d imecṭaḥ. Kečč ad txedmeḍ akken k-yehwa, ad k-tini setti-k neɣ imawlan-ik akken normal. Lḥaǧa ara txedmeḍ akken kečči, taqcict anormal, c'est un exemple a Dda Ḥmed. Ad yaker uqcic akked teqcict. Est-ce que c'est le vol qu'on va dénoncer? Neɣ c'est la nature du voleur, le genre du voleur? Tura ma d le vol i d problème. Ma ukreɣ nekki, neɣ tuker teqcict yelli, neɣ weltma, neɣ tameṭṭut-iw, neɣ tin yettilin, neɣ tameṭṭut nniḍen, on va dénoncer le vol. Ma nekk ukreɣ, kečč ulac lɛib, kečč d aqcic. Safi, on dénonce le genre, on dénonce pas le vol. A Sufyan, qɛed amikru-inek, ak qqaren qɛed amikru-inek. Ad qeɛdeɣ amikru-inu. Ur ẓriɣ ma tesleḍ-iyi-d akka toujours. Très bien. Imi a Dda Ḥmed, ad k-id-rnuɣ yiwet ay isemḥen akka d-ismeḥsisen, ad sent-id-ɛawdeɣ ara, des fois on utilise akka des mots. D lkar-nsen, des fois d urfan, des fois Dda Ḥmed, il faut casser les tabous, nekk a Dda Ḥmed, je trouve qu'il faut casser les tabous. Ariḍa mazal dans certaines sociétés, par exemple, le jour de mariage, ma tzewǧeḍ, ay s-yini a Dda Ḥmed, ad tafeḍ surtout ma i lɣerba i yettɛic zik, neɣ surtout ma d imṛewwaḥ. Ad tafeḍ au minimum, yeffeɣ neɣ yensa d 20, 30, 40, 50 femmes. Taqcict-nni meskint, ad tafeḍ werǧin ahat, je sais pas, i sin argaz, llant des femmes msakit. Le jour de mariage-nsent, ttwalint d akucmar, d la guerre mondiale. Ad s-tiniḍ meskint la guerre ara truḥ, ad s-tiniḍ la guillotine ara truḥ. Llant tiyiḍ a Dda Ḥmed, llant ar des familles, xeddmen un geste, ɣef 5 n ṣṣbeḥ, ad sṭuṭben yisri, ad d-awin lewjah, tilawin, ad k-id-demandin a Dda Ḥmed, yaq ldra d acebḥan, imsex uzeggaɣ, drapeau-nni n Japon, ilaq ad sen-tessekneḍ drapeau-nni n Japon, un tissu blanc avec, acu d akka tmesxir-agi-nni? Ça veut dire, ariḍa, mazal dans certaines sociétés, ça veut dire lmeɛna, s aqcic-nni-nsen, mmi-tsen-nni, ur t-ttxeddiren ara ma d ajdid, winna d ddheb, toujours d ajdid. Taqcict-nni, ça veut dire, même iḥemmel-itt meskint, même mḥemmalen msakit, xaṭer llan des gens msakit, ils tombent sur une femme qui a échoué, telḥa d yiwen. Oui, justement, à Sofiane, je te pose une question. Wagi, tu parles de la virginité de la femme. Est-ce que ccɣel-agi yella si zik di lejdud-nneɣ? Donc, je laisse ça, je laisse le soin aux Kabyles historiens, ad ɣ-d-awin la vérité. Est-ce que d Leqbayel i i d-yesnulfan ccɣel-agi, est-ce que d Leqbayel i yettaṭṭafen la virginité-agi, neɣ d ayen i ɣ-d-wwin Iɛerbuben, neɣ d ayen i ɣ-d-wwin d'autres races i iɛeddan ar ɣur-neɣ, comme teẓram akk nekkni, aṭas i iɛeddan di, hedreɣ kan ɣef Tefriqt Ugafa, par exemple, teẓram belli les Carthaginois, les Byzantins, amek i sen-qqaren, les Germains, les Turcs, wi tt-ilan, justement, lɛada-agi, ad s-nsemmi lɛada. Wi tt-ilan lɛada-agi, est-ce que c'est kabyle, est-ce que c'est berbère, est-ce que c'est amazigh? Wi tt-ilan lɛada-agi, la virginité de la femme vaut plus que tout. La virginité de la femme, d tin i d la femme, d tin i d tameṭṭut, d tin i d win i d l'honneur, d win i d lḥerma, d win i d nnif. C'est-à-dire, bɣiɣ ad ẓreɣ, nekkni, nekk ur ẓriɣ ara, j'aimerais bien savoir, wigi yeɣran akka tura, wigad ifehmen, parce que aṭas n Leqbayel i yeɣran tamaziɣt tura, normalement ad bukinin ad nadin, ad ɣ-d-afen d'où ça vient. Est-ce que d lḥaǧa-nneɣ nekkni? Est-ce que mačči d lḥaǧa-nneɣ? Voilà. A Dda Ḥmed, dqiqa, qqaren-iyi-d ṣṣut ur yeǧhid ara. Je vais essayer de mettre les écouteurs. Ahat ad yeǧhid. Non, non, yelha, yelha, kemmel akka, yelha, yelha. Est-ce que a Dda Ḥmed akka tsellem-iyi-d bien? Très bien, akka yelha, yelha mliḥ. A Dda Ḥmed, a wi d-isellen akka. A wi d-isellen akka, a Dda Ḥmed. Yelha, yelha, xaṭer les commentaires ttasen-d après, ttasen-d après. Yelha, yelha kan. Smeḥ-iyi a Dda Ḥmed. Il faut pas qu'on confond, ilaq ad nexdem la parité des choses, il faut pas qu'on confond leḥwayeǧ. Nekk a Dda Ḥmed, akken yeqqar Meɛtub deg wawal-is, ur lliɣ seg win inekkren leɛwayed tiẓeṭ n lejdud. Ur lliɣ seg win inekkren leɛwayed tiẓeṭ n lejdud, tamusni d wi ttqelliben ad s-nefsi yal leqyud. Nekk a Dda Ḥmed, je parle d'injustice. Ur d-nniɣ ara belli, xaṭer mmi-k a Dda Ḥmed neɣ yelli-k, mmi neɣ yelli, non seulement d mmi-k, mais c'est un enfant de son environnement immédiat, de son époque. Ça veut dire ma zik, lejdud-nneɣ, ahat, sɛan leɛwayed iṭebbqen à la lettre akken qqaren akkenni. Nekkni ahat nella wanda nserreḥ ciṭuḥ i les choses. A Dda Ḥmed, à l'avenir, yezmer lḥal taqsiṭ-agi la virginité ad tuɣal, dans les futures générations, ad tuɣal c'est quelque chose d'ordinaire. Yenna-yak Bill Clinton, c'est à chaque génération d'Américains de définir c'est quoi être américain. Donc, c'est à chaque génération de Berbères neɣ de Kabyles de définir c'est quoi être kabyle. La morale n zik, tinterdit ccɣel-agi. L'époque n tura, ɣlin-d lɛibad a Dda Ḥmed, ssneɣ lɛibad, akini ɣliɣ d tmeṭṭut, ssneɣ lɛibad, akini ɣliɣ d tmeṭṭut, ssneɣ-tt dans un cabaret, teɛǧeb-as, yeffeɣ-d yid-s a Dda Ḥmed, yuɣal yessen-itt, yenna-yak ccɣel-agi peut pas être un tabou, il est être humain, tesɛa ses conditions, teɣli le milieu, asmi tt-ssneɣ nekk, je l'ai récupérée, ḥemmleɣ-tt, teɛǧeb-iyi, donc bɣiɣ ad d-iniɣ a Dda Ḥmed, nekk j'ai pas parlé de la virginité en tant que telle. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ayɣer argaz ur demande ara la virginité? Ça veut dire hedreɣ-d ɣef tmuḥeqranit i nesɛa vis-à-vis des femmes. Nekki ad xedmeɣ akken i yehwa, tayeḍ ur txeddem ara akken s-yehwa. Ça veut dire, ma neqqen, ad neqqen akk, ma nserreḥ, ad nserreḥ akk. Ma nous sommes des êtres humains avancés et civilisés, ad nili ɣef tout le monde, ma nebɣa ad neqqel d les intégristes, ad nekkes les moustaches, ad neqqel akk d les intégristes. Axaṭer a Dda Ḥmed, llan lɛibad sɛan lɛeqliya moderne kan ɣef medden. Ar ɣur-sen netta d wi ɛmi d-nna akken zgelli. Tuɣa-k-id tmeṭṭut-is, tleɛɛeb-as. Mi netta anda nniḍen, il se la joue moderne. Donc, a Dda Ḥmed, nekk, à mon sens, ad d-fkeɣ lɛeqliya-w, mačči obligé sɛiɣ lḥeqq, yezmer lḥal sɛiɣ lḥeqq, mais je le pense. Nekk, a Dda Ḥmed, ttxeǧǧireɣ wid i ɣ-yezwaren. Ttxeǧǧireɣ la société allemande, ttxeǧǧireɣ la société suédoise, scandinave en général, la société américaine, amek i ttxemmimen. Mi ara d-irebbi yelli-s neɣ mmi-s, yettak-asen les mêmes valeurs, la même éducation. Mi ara iwali yelli-s tesɛa l'âge, tewweḍ l'âge de la puberté, teddu tettumɣur. Nutni ɣer-sen a Dda Ḥmed, taqcict, ma aɛebbuḍ yeḥwaǧ lmakla, aqerru yeḥwaǧ leqraya. Ɣur-sen, même ṛṛuḥ-nni yeḥwaǧ les émotions, yeḥwaǧ l'amour. C'est-à-dire le corps n teqcict-nni demande des choses naturelles et biologiques, nutni ɣer-sen, ils sont pas contre la nature. C'est-à-dire, ttxeǧǧireɣ ce que pense la société occidentale. Ça veut dire, nebɣa neɣ ur nebɣa ara, ɣer din ara naweḍ. Après, ma iwala Dda Ḥmed yelli-s, il a un ami, un copain, 16 ans, 17 ans, 18 ans. Ad s-yini tu l'invites, ɣef acu? Ad iẓer la fréquentation n yelli-s, yeẓra yelli-s, l'âge-nni, ad tɛic tayri, ad tɛic des expériences, ad tɛic des déceptions, ad tɛic leḥwayeǧ, ad yissin yelli-s de près, il va l'accompagner, il va pas la juger. On juge pas le, ad tt-yefhem, ad s-yessemḥes, ad s-d-teḥku, ad tt-yorienti. Dagi, a Dda Ḥmed. Mais, a Sofiane, bɣiɣ ad ẓreɣ nekkini ma tesɛiḍ une idée, tagi lidra tagi i d-tenniḍ, le drapeau rouge-agi, lweqt-nni, le jour du mariage, wi tt-ilan? Est-ce que c'est turc? Est-ce que c'est kabyle? Est-ce que nesɛa-tt nekkni seg zik ccɣel-agi? Wagi bɣiɣ ad ẓreɣ, meḥsub, ma tesɛiḍ une idée akkagi, xaṭer ma twaliḍ drapeau turc, il est rouge, est-ce que mačči d les Turcs i ɣ-d-yewwin ccɣel-agi? Awa, seg lehḍra, a Dda Ḥmed, nniɣ-ak-id drapeau n Japon, par humour i k-d-nniɣ drapeau n Japon. Ça veut dire, le drap acebḥan avec des gouttes du sang d izeggaɣen, wa drapeau n Japon. D acebḥan, après yesɛa imbul d tazeggaɣt sdaxel. Ça veut dire par humour, s le sarcasme, s lmeɛna i k-d-nniɣ akkenni. Mais est-ce que les Turcs aussi, hein, les Turcs aussi, ils ont ça, non? Dagi a Dda Ḥmed, ad d-qelbeɣ, je peux pas te répondre akka sur ayennat, mais d acu ẓriɣ tella dagi. Bon, les dernières années-agi ɣer-neɣ ulac-itt, tzemreḍ ad d-tiniḍ les 20, 25 dernières années-agi, mais kan da tt-id-wwiɣ, ḥekkun-tt-id d lɛibad dagi ɣer-neɣ, ḥekkun-tt-id akkin zik akka, zik akka, zik akka, ça veut dire d lḥaǧa i iɛeddan au minimum les années 70, 80 tella. Tella dagi, dans les années 80, nekk akka sujet d-wwiɣ, c'est par rapport. Arǧu, ad kemmleɣ kan yiwet n lḥaǧa bac akken ad nfak le sujet. La virginité. Et est-ce que teẓriḍ, il y a un pays dans le monde entier, anda ma truḥ teqcict ad tezweǧ, ad s-xedmen certificat de virginité, à part l'Algérie. Il y a aucun pays au monde anda i d-yesnulfan la virginité, certificat de virginité. Donc, est-ce que c'est musulman? Est-ce que c'est arabe? Est-ce que c'est turc? Est-ce que c'est kabyle? C'est-à-dire, anwa yessawḍen ad ixemmem bac ad tezweǧ tmeṭṭut ilaq-as certificat de virginité? Anda tt-id-wwin tagi? Ad truḥeḍ ɣer tmurt dagi di Fransa ur texisti ara akk. Certificat de virginité, anwa tt-id-yesnulfan? D acu-tt? Est-ce que c'est commercial? Est-ce que c'est pour détruire nekkni, le monde kabyle? Est-ce que c'est pour détruire nos coutumes? D acu-t certificat de virginité-agi i tmeṭṭut taqbaylit bac ad tezweǧ d urgaz? I urgaz-nni, est-ce qu'il a le droit aussi à un certificat de virginité? A Dda Ḥmed, ay tsemḥeḍ? Walaɣ yiwen commentaire, ixemmeɣ-id, vous êtes malade de parler de ce sujet. Yeɛni, a Dda Ḥmed Uzeɛfan, nekk as-yerren, a gma, on parle de tout et de rien. Nekkni, lemxax-nneɣ libérés, on parle de tous les sujets, il est temps de discuter, de parler, ur k-nniɣ ara sɛiɣ lḥeqq. Mais, mi ara teffɣeḍ deg ubrid ad tettɣenniḍ liberté d'expression, la liberté d'expression d tagi. Mi ara tettɣenniḍ égalité homme-femme, égalité homme-femme, c'est pas un slogan. Nekk ɣur-i, c'est pas un slogan. Axaṭer, akka d-teqqareḍ akka kečč, vous parlez de ce sujet, axaṭer tugadeḍ ad tqableḍ asujet-agi, quelque part, tqebleḍ ad tettɛiceḍ dans le noir, dans l'hypocrisie. Ur k-nniɣ ara nous avons raison, mais nekkni ɣer-neɣ, tous les sujets sont discutables. Nezmer ad nehder sur tous les sujets. Donc, allez, ad d-uɣaleɣ a Dda Ḥmed, par rapport à wayen d-tenniḍ. Nniɣ-ak bac ad k-iniɣ exactement l'origine n tinat-agi, ad nadiɣ après tura akkagi leɛma ẓriɣ, mais ça reste a Dda Ḥmed, texleḍ entre l'époque n zik, le conservatisme i nesɛa nekkni, akked, comment dirais-je, le conservatisme religieux, kra religieux, kra ancestral traditionnel, wagi i d-iqqaren akkagi, at zik, at zik, neɣ zik llan akka, at zik ur ttlusun ara Air Max, ur ttlusun ara Reebok, ur tteddun ara les avions. Bɣan diɣ a Dda Ḥmed, llan kra diɣen, bɣan ad ɣ-gren i lɛeqliya n les islamistes ad ttxemmimen ɣef zik, ssif, ileɣman, les traditions-nsen akk n zik, wigi ad ɣ-sḥeṣren diɣ les traditions. Nniɣ-d wa s-d-ɛiwdeɣ, je ne suis pas contre taqbaylit, neɣ tamaziɣt, neɣ les traditions berbères. Meɛna, lɛebd mi ara yi-d-yini, nekkni zik akka, ini-yi-d arraw-ik amek. A Dda Ḥmed, je m'adresse spécialement, atan d Iqbayliyen-agi-nneɣ yettɛicin i Fransa. Llant leḥwayeǧ ur tezmireḍ ad as-tent-imposer s teqbaylit i mmi-k, c'est une réalité. Mmi-k, c'est un enfant de son époque. Mmi-k yettruḥ à l'école française. Mmi-k iɣar d les Italiens. Mmi-k iɣar d les Allemands. Mmi-k yekcem i la modernité. Mmi-k yessen les droits-ines. Mmi-k ad t-tḥerzeḍ iruḥ à la police. C'est vrai. Nezmer a Dda Ḥmed, je suis de ton avis, nous avons des valeurs à inculquer à nos enfants, neɣ i watmaten-nneɣ, meɛna llant leḥwayeǧ akka i k-d-nniɣ akkagi, il est enfant de sa génération et de son époque. Qeṣreɣ, atan il y a des amis akka en ligne, i yettɛicen i Fransa, yella lɛebd ad k-yinin, tellement tɣelb-it teswiɛt, ad k-yini, wellah, amer qqimeɣ axir dagi. Ahat ur yeqbil ara le 50-50-nni. Yella lɛebd ad k-yinin, aqbayli-agi obligé ad yili kan akken arabiste, akka am Cacnaq, neɣ? Ah, ya Dda Ḥmed. Il y a 2971 ans i iɛeddan, tella l'évolution, il y a des siècles, tella la science, kecment d'autres considérations, kecment d'autres cultures, aql-aɣ yella la mondialisation. A Dda Ḥmed, ad tceyɛeḍ yelli-k. Xẓer kan un exemple, on nehder ɣef Leqbayel. Ad tceyɛeḍ mmi-k neɣ yelli-k s les idées-agi intégristes, dans les sociétés émancipées, ttwalin-ten comme étant des terroristes, ttwalin-ten comme étant des arriérés. C'est vrai neɣ xaṭi? Aql-i ala la question. Ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Aql-i sɛiɣ yelli nekkini, qui est en formation, enfin, qui est à l'université, elle est en master 2, tekfa, attan txeddem la formation juge, attan à 400 kilomètres de moi, tesɛa taxxamt-is, txeddem le sport, tettazzal, tetteffeɣ, tqeṭṭu-d, elle est toute seule, elle vit toute seule. Je me suis jamais inquiété. D acu, xedmeɣ-as une condition kan, chaque soir, ay texdem, papa, je vais bien, papa, je suis chez moi, je suis rentré chez moi. C'est-à-dire pour éviter, ur ttruẓeɣ aqerruy-iw, ṭan, ad ma d-iṣuni portable, ad wen-ceyyɛeɣ akk les messages-ines. Chaque soir, mi d-tekcem s axxam, il n'a jamais eu de problème. Ulac lmacakil, ulac tin akken ad ɛasseɣ nekkini lecɣal-agi kulli neɣ ayen tagi. Je suis sûr et certain, il a des copains, il a un ami. C'est normal, il peut pas avoir 1000 amis. Tezmer ad tesɛu yiwen, tḥemmel-it, ur zmireɣ ad ḥemmleɣ 100 tlawin ɣef tikkelt, tḥemmleḍ kan yiwet. Nettat ur tezmir ad tḥemmel 100 irgazen ɣef tikkelt, tezmer ad tḥemmel kan yiwen. Voilà, c'est comme ça qu'il faut se baser dans la vie. Tura nekkni tilawin akk i nessen tiḥdayin akk di tmurt, ilaq ad ẓren akk lɣaci taqcict ma tḥemmel ad tḥemmel kan yiwen. D lekdeb ad tḥemmel 100 ɣef tikkelt, neɣ ad tessexlaḍ, neɣ ad tregwi. Tagi, c'est pas possible. Leɛceq-agi, icebbeḥ Rebbi, yettruḥu sur une seule personne. Fket-iyi-d argaz ara iɛecqen 100 tlawin, fket-iyi-d tameṭṭut ara iɛecqen 100 irgazen. Cukkeɣ ur yettiki ara. Sauf les intérêts. Les intérêts, oui. Yezmer wergaz ad iɛceq tilawin par intérêt. Tin ad tesɛa iṣurdiyen, tin ad tesɛa aya, tin ad d-yawi ɣur-s wa, tin ad d-yawi. Winna mačči d leɛceq winna, winna c'est un truc d'intérêt iban. Tameṭṭut aussi, c'est la même chose. Meɛna, quand il s'agit de tayri, tayri ǧeɛleɣ yiwet kan i yellan, mačči 100, mačči 1 million. D'ailleurs, am seksu, ad k-tserseɣ aḍebsi n seksu, yef-d ifelfel, bien, yeɛǧeb-ak ad tsetteḍ, mi tekfiḍ aḍebsi-nni, ad k-iniɣ yelha, ad s-tiniḍ rnu-yi-d. Mi k-d-yerna, mačči am winna amezwaru-nni, ixuṣ. Mačči am uḍebsi-nni amezwaru, ixuṣ ciṭuḥ, parce que dayen teččiḍ, terwiḍ, en plus, amek akkenni, yusa-d cwiya, pourtant, deg yiwet teṛbut, deg yiwet lǧefna, i k-t-id-uqmeɣ, i k-t-id-smareɣ, meɛna, akken yebɣu yili, aḍebsi amezwaru d win axir, d tagi d tayri. Mais wis sin-nni ad d-yas cwiya ẓẓay. On a toujours eu ce problème avec wigi iḥemmlen akk, ẓran ma iḥemmel yiwet, d'ailleurs, qqaren-ak le premier amour, il s'oublie pas, am tmeṭṭut, am urgaz. Donc, tameṭṭut, il a le droit d'avoir son premier amour, de penser à ça, de urgaz kif kif. C'est des choses qui, c'est ccwami i yettɣiman, tzemreḍ ad tketbeḍ sur des livres, tzemreḍ ad teǧǧeḍ deg uqerruy-ik, tzemreḍ ad teḥkuḍ plus tard, mais d leḥwayeǧ i yettɣiman d individuel, intime, tu vois. C'est un jardin secret, on peut pas le dévoiler. Tfehmeḍ acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ à peu près. Ruḥ a gma, kemmel. A Dda Ḥmed, ketben dagi lɛibad des commentaires, yeɛni je vais répondre sur certains. A Dda Ḥmed, neɣ lɣaci wid i k-id-yesmeḥsisen. Mi ara nettqeṣṣir, ce n'est pas forcément pour vous convaincre. Nous vous invitons à réfléchir. On essaie juste de limiter. D'ailleurs, le sujet n'est pas là. Le sujet, c'était pour les femmes mariées divorcées. Ilaq ad s-nefk leqder i tmurt taqbaylit. Voilà, Dda Ḥmed, smeḥ-iyi. Ara wen-qqareɣ ay Iqbayliyen, ttezwaǧen mois d'août, mois d'août. Ah, Dda Ḥmed, smeḥ-iyi kan. Mois de septembre, qqaren-ak, deg unebdu d les gâteaux, akken ad d-taweḍ ccetwa d abugaṭu. Donc c'est pour ça, d annect-agi nebɣa ad nekkes. D ayagi. On n'est pas là pour, on n'est pas des scientifiques, on n'est pas des gynécologues, on n'est pas des historiens, des psychologues, des sociologues. Dda Ḥmed, Dda Ḥmed. Nejbed-d des points, ad sen-d-nini wigi d-ismeḥsisen, on n'est pas là pour vous convaincre. Non, mais nous, on débat, on a des idées, on les pense, on les dit. Après, ma ara k-d-yejbed yiwen lḥaǧa, il t'invite à réfléchir. Nekk, ad k-d-iniɣ, Dda Ḥmed, un exemple. Il peut steqsiɣ avec un enseignant universitaire. Ttqeṣṣireɣ a Dda Ḥmed avec un enseignant universitaire. Acu i d-yenna? Yenna-d, je t'invite à réfléchir sur quelque chose. D acu-t? Nekk i s-yennan amek? Ma le mariage-inek, ma txedmeḍ lfatiḥa, ma xaṭi, ma. Yenna-d nekki, j'aime une femme, il m'aime, yenna-d ttɛiceɣ yid-s, tettɛic yid-i, nekk d tameṭṭut yeɣran mliḥ, elle est doctorante diɣen netta. Yenna-d nekki, ccix-agi ur tt-yeqbil ara lmux-is, alamma yewwi-d ccix lǧameɛ At Imwan akken ad ivalidi le mariage-ines. Yenna-yak, ad yi-d-tawi une doctorante, ḥedd li wali leɛmer-ines ahat niveau septième AF, yenna-yak ça passe pas. Xaṭer a Dda Ḥmed, ayen ṭawel-agi d uqcic i d-ijebden ameẓẓuɣ-iw, mi d-yekteb ukessar, xaṭer a Dda Ḥmed, taqcict, nehder-d ɣef les injustices, neffeɣ ciṭuḥ, le sujet n les mariées divorcées, nniɣ ciṭuḥ, ad tettagad argaz-is, ad tettagad baba-s, ad tettagad gma-s, ad tettagad ayewsi-s, ad tettagad amɣar-is, ad tettagad xali-s, i urgaz a Dda Ḥmed wi yettagad? C'est un rebelle contre tout le monde, nehder-d ɣef les injustices. Uma ad hedreɣ, sefhameɣ ayɣer llant certaines condamnations, ils sont valables uniquement ɣef tlawin, ils sont pas valables ɣef yergazen. Ayɣer llan certains regards, c'est un exemple, mi ara yeddivorsi wergaz, il n'est pas mal vu a Dda Ḥmed, yeddivorsi. Mi ara teddivorsi tmeṭṭut, ayɣer il est mal vu? Où est le problème? Nniɣ-t-id zgelli as-d-ɛawdeɣ, une femme divorcée. Akken tezmer tesɛa lḥeqq dans son divorce, tettwaɣleḍ. Akken tezmer teɣleḍ, il a le droit toujours de refaire sa vie. Akken tezmer, akken Dda Ḥmed, comment je vois la femme divorcée, c'est une femme responsable. Ahat ur tebɣi ara ad tili hypocrite dans sa vie, neɣ ur tebɣi ara ad tili, xaṭer a Dda Ḥmed, ce que les gens ne comprennent pas. Mi ara k-qqaren ad teqqim ddula n urgaz-is, ad k-ttawin tagi la religion. Ataya, yella wacu i tt-ittrajun i lǧennet. A Dda Ḥmed, nekk ad t-id-iniɣ, je pense à ça. Nous avons une seule vie. Nesɛa yiwet tudert. Ayɣer ad tfeggaceḍ meskin i yiwen? Ayɣer ad tfeggaceḍ meskint i yiwet? Pourquoi ara tkundaniḍ yiwen? La hḍeṛ ɣef la société, ha? Tella tmeṭṭut, il vit très mal d urgaz-is, peu importe ɣef acu. Il vit très mal yid-s, tdisidi par exemple ad tdivorsi, ayɣer il sera mal vu? A Dda Ḥmed, il a une seule vie, ur terbiḥ ara, ur tgerrez ara, ur tethenna ara. Ayɣer? Donc, encore une fois, nekkini ad k-d-baziɣ mliḥ ɣef les injustices que subissent les femmes en général en Kabylie, ahat demi-mal par rapport aux autres régions, mais ça reste, a Dda Ḥmed, toujours, il y a des injustices. Win i d-iwalan, ay d-nniɣ akka d lekdeb, iruḥ ad iwali le code de la famille. Iruḥ ad iwali les conditions de mariage n urgaz d les conditions de mariage n tmeṭṭut. Iruḥ ad iwali les conditions de divorce n urgaz d les conditions de divorce n tmeṭṭut. Iruḥ ad iwali les droits n teqcict à l'héritage. Iruḥ ad iɣer le code de la famille. Le code de la famille, il est inspiré de la religion. Nekki, je ne suis pas un islamologue. Atan Saɛid Ǧab Lxir, par exemple, c'est un islamologue algérien. Ur yi-d-heddret ara nekk ɣef terbaɛ-agi n ccerq, axaṭer arbaɛ-agi n ccerq, i kul kecmen lfatawi-nsen, lɛibad a Dda Ḥmed, ifettun Atta ibeccan programme akken teqqareḍ bawl lbaɛil akked riḍaɛat lkabir, wigi a Dda Ḥmed neǧǧa-ten s iqrun. A xuya nehder ɣef les islamologues berbères. Mohamed Arkoun, mondialement reconnu, dagi la d-yenni, ruḥ ad teɣrem tiktabin-is. Saɛid Ǧabelxir, ɣret, atan il est vivant, ktebet-as, ɣret acu d-yekteb, ɣret les livres-ines, steqsit-t, ad tafem dakken le code de la famille en Algérie, il est discriminatoire vis-à-vis de la femme, le code de la famille, il est inspiré, amek ad d-tiniḍ, de la religion, u tameṭṭut, leḥwayeǧ-nni akk i d-nenna akken a Dda Ḥmed fell-as, ils sont vérifiables, il est considéré comme éternel mineur. Même si à travers le combat des féministes, à travers le combat des militants des droits de l'homme, à travers le combat des hommes de culture, des hommes de théâtre, à travers le combat des artistes, il y a un certain épanouissement, il y a une certaine émancipation, mais ça reste toujours, a Dda Ḥmed, surtout dans les régions les plus reculées, ça reste toujours la condition de la femme déjà, la femme, la condition de la femme déjà yellan deg uxxam-is, neɣ taqcict ur nezwiǧ ara, neɣ taqcict yellan d tamecṭuḥt, il est difficile. Les femmes divorcées, on parle pas, on parle pas. A Sofiane, bon, il y en a qui te disent pourquoi tu fais pas des lives. Donc, il faut te mettre à faire des lives. D acu, ma txedmeḍ les lives, cbeɛ Rebbi ur skan ara xaṭer udem-ik, puisque aql-ak i tmurt, tagi d yiwet. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Il y en a beaucoup de gens qui se marient pas, ur ttezwaǧen ara. Ur ẓriɣ ara d acu d ssebba. Aṭas n tlawin i yebɣan ad zewǧent, meɛna diɣen takit ur ttezwaǧent ara, parce que, est-ce que la faute n yergazen qui n'avancent pas, qui font pas le pas en avant, est-ce que la faute n tlawin i yettxetirin, xir-as ad tt-yaɣ uǧadarmi parce qu'il travaille, neɣ xir-as ad tt-yaɣ upulis ixeddem, xas ad yili d aɛrab, neɣ d ayen, d'ailleurs d ayen i yellan di tmurt-nneɣ, ur nesɛi ara meḥsub kra n luzinat, ad k-iniɣ, win yesɛan akka, win ixeddmen akka, nesɛa kan swa d aǧadarmi, d apulis, anwi d aǧadarmi d aɛrab, anwi d apulis d aɛrab, anwi d aɛsekriw d aɛrab, est-ce que tameṭṭut ad taɣ axir iṭebṭuben-agi, neɣ axir ad taɣ aqbayli, chômeur, qui ne travaille pas, est-ce que vraiment, d acu d la solution i s-ilaqen bac akken, on doit encourager nos femmes à foncer, neɣ à accrocher sur un Kabyle, même s'il ne travaille pas, parce que tôt ou tard, ad yuɣal ad ixeddem, tôt ou tard, ad yuɣal ad yerfed iman-is. Aṭas i ssneɣ nekkini zewǧen, llan ur xeddmen ara, uɣalen xeddmen, uɣalen gerrzen, uɣalen ruḥen même ar Fransa. Aṭas i ssneɣ nekkini tlawin ur ɣrint ara, uɣent wid yeɣran, ur xeddmen ara, même win yeɣran akken ur ixeddem ara, uɣalen réussin. D'ailleurs, d tameṭṭut ur neɣri ara, wellah ar ssneɣ tameṭṭut, truḥ-d, tewwi-d argaz-is, yeɣra, la, yesɛa une licence, ur d-qqareɣ d acu, bac akken, yesɛa une licence, ur ixeddem ara di tmurt, nettat tessen ad tesseww les gâteaux, ur teɣri ara, truḥ-d ar dagi, txeddem, tessewway les gâteaux, d nettat i d-yewwin argaz-is, tuɣal tessawel-as i urgaz-is, tewwi-t-id ar Fransa, txeddem nettat i yessewwayen les gâteaux, tuɣal d nettat i s-ixedmen lekwaɣeḍ i urgaz-is, tḥemmel-it, iḥemmel-itt, d nettat, netta yesɛa confiance deg-s, pourtant ur teɣri ara, d nettat i d-yewwin argaz-is, d nettat i ixedmen akk ttawil dagi di Fransa, bien sûr avec l'aide de ses amis, akken ibɣun ilin, d aqbayli neɣ mačči d aqbayli, je m'en fiche, c'est pas ça l'essentiel, tḥemmel argaz-is, tewwi-t-id, sɛan dderya tura, sɛan aqcic taqcict, atnan ad gerrzen, sɛan axxam, netta yeɣra, nettat ur teɣri ara, tura netta ur ixeddem ara, nettat i ixeddmen, netta yettɣima deg uxxam, yettɛassa dderya, neɣ yettawi-ten-id di lakul, tura ciṭuḥ ciṭuḥ ad uɣalen ad sɛun lekwaɣeḍ, ainsi de suite. Llant tlawin ɣrant, sont vraiment ɣrant, ur zmirent ara ad aɣent win ur neɣri ara. Daɣen tagi, c'est une erreur tameqqrant. Xaṭer yezmer ad yili yettsif ṛṛmel deg wasif, neɣ ad kem-yesɛic, ad teččeḍ, ad tesweḍ, ad terwuḍ, ur tettiliḍ très bien. Llan d iburjwaten, zewǧen daɣen takit avec des femmes ɣrant, labas bihum, lameɛna, ils sont pas heureuses. Donc, cbeɛ Rebbi, ccɣel-agi akk amek i ilaq, c'est-à-dire, est-ce que d nekkni s les lives-agi, am nekkini, je suis pas spécialiste dans ce domaine, est-ce que d nekkni s les lives-agi umi ara d-smeḥsen, est-ce que, amek a Sofiane, daɣen takit ma tenniḍ-d awal, est-ce qu'on peut quand même mettre une puce à l'oreille aux jeunes de se marier malgré ur tesɛiḍ ara, xas ulac acu tesɛiḍ, mettre une puce à l'oreille i tlawin, mačči d ssɛaya i d zzwaǧ. Qqaren-ak le foyer ne s'achète pas, tzemreḍ ad taɣeḍ axxam, mais tzemreḍ ad taɣeḍ un foyer. Tzemreḍ ad taɣeḍ un foyer, ur ẓriɣ amek ad t-id-sfehmeɣ s teqbaylit, wellah ma ẓriɣ s teqbaylit. Tu peux pas acheter un foyer. Le foyer, il s'achète, mais une maison, non. Ad wen-d-rnuɣ yiwet kan, ad teẓrem kan, tella yiwet. Yella yiwen yekteb-d un livre, Comment devenir milliardaire. Yella un couple, un couple ɣran-t, c'était pauvre, un couple pauvre. Ɣran livre-nni, tebɛen-t. Tebɛen, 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 uɣalen, ils sont devenus milliardaires. Umbeɛd, yiwwas tenna-yas tmeṭṭut-nni, teẓriḍ amek i nuɣal milliardaire? Tenna-yas, ur ẓriɣ ara. Tenna-yas, wa taktabt-agi? Tenna-yas, oui. Tenna-yas, lɛerḍ d ṣṣeḥ. Tenna-yas, tecfiḍ asmi tt-neɣra? Axi s tagi nuɣal milliardaire. Ihi ass-agi, ad nexdem akaḍu i l'auteur de ce livre. Par exemple, Sofiane ixdem-d livre-agi. Tenna-yas, acu kaḍu ad s-txedmeḍ? Ad s-tawiḍ l'avion, netta yesɛa ahat 10 les avions. Acu kaḍu? Tenna-yas, akka, ad s-nexdem une belle voiture. Ruḥen uɣen-d une belle voiture, wwin-as. Ttnadin-t, ttnadin, ttnadin, wwḍen ar taddart-is. Nnan-as, ur ẓrin ara akk anda yezdeɣ Sofiane. Nnan-as, yezdeɣ rrif lebḥer. Nnan-as, yenna-yas wergaz-is, twalaḍ amaṭar? Yezdeɣ rrif lebḥer, atan d acaṭu, dihin. Dda Ḥmed. Nnan-as, smeḥ-iyi, nnan-as, ah, tura nruḥ. Ugadeɣ ad yi-nsupporta, ma tkupiḍ la portable-ines, ana. Parce que ffɣeɣ-d, anda d-ffɣeɣ réseau, terwi lḥal ussan-agi dagi. Safi, beɛdeɣ ciṭuḥ, atan da chargé. Ma yensa, mačči d la faute-iw. Voilà, juste kan rapidement ad kemmleɣ kan. Umbeɛd syin-a, nudan, nudan, ruḥen. Ufan, walan yiwen uxxam d ccḍar akkenni, rrif lebḥer. Aqiḍun, ayen, ruḥen, nnan-as, ur ẓrin anda yezdeɣ flan, ufan yiwet temɣart dinna. Nnan-as, ur ẓrin anda yezdeɣ flan, nnan-as, si dagi, anda? Nnan-as, daxel-agi. Nnan-as, les vacances, neɣ? Nnan-as, xaṭi, dagi nezdeɣ. Nnan-as, amek kunwi d-ixedmen livre Comment devenir milliardaire tzedɣem dagi? Nnan-as, ça veut rien dire. Nnan-as, nekkni nexdem-it-id. C'est-à-dire, ccɣel n winna ak-inin, xdem ayen ara k-iniɣ, ur xeddem ara ayen xeddmeɣ. Ruḥ a Sofiane a gma, awal-ik n taggara. Dda Ḥmed, bon, nniɣ-ak dommage, beɛdeɣ ciṭuḥ, donc, yezmer ad yens le portable. Zemreɣ akka ad k-d-iniɣ awal-nni d-tenniḍ akken a Dda Ḥmed ɣef zzwaǧ. Ẓriɣ, il y a beaucoup de facteurs i d-ikeččmen deg-s, i yellan les moyens, la mondialisation terwi ddunit, avec le matérialisme i d-yennulfan, ama côté tlawin, ama côté n yergazen, les familles-nneɣ diɣen, la façon amek i xeddment les pressions, ama f arrac, ama f teqcicin. Taqcict meskint, as-qqaren, cfiɣ la fac tenna-d yiwet teqcict, nek tenna-yi-d yemma, ad d-tawiḍ mačči diplôme, diple plus homme. Aqcic, ilaq ad d-yawi taṛumit, ad yawi lɣerba bac ad yekkes lḥif. Les conditions, lḥif, a Dda Ḥmed i d-yeɣlin ɣer-neɣ, wagi d yiwen n lfacteur, rran dakken tiqcicin msakit, ttemmɣent ad taɣ quelqu'un ad tt-ikksen lḥif, parce que imawlan-is tettɛic lḥif déjà, arrac msakit, xas ad tili teqcict d taǧaret-is neɣ d tmurt-is, ttwamɛent neɣ ttuzyint neɣ teɣra, ttemmɣen msakit, ttruḥen ttsuṭin s tama ad ruḥen ar lɣerba, bac meskin ad ixdem diɣ lekwaɣeḍ, ahat tin iḥemmel akken ur tesɛi idrimen, ad iruḥ à l'étranger, neɣ ad yaɣ tin yesɛan lekwaɣeḍ tesɛa idrimen, ad tsellek. Donc, a Dda Ḥmed, il y a plusieurs facteurs i d-ikeččmen, nekk, à mon sens, yeɛni, avant insupportable-agi. Ad d-iniɣ kan a Dda Ḥmed, l'amour ne dépend pas de la couleur de la peau, amer d lebɣi, ni de la race, ni de la langue, ni de l'ethnie. Xaṭer a Dda Ḥmed, awer d-yeɣli ni de l'argent, ni de l'argent. Awer d-yeɣli wul-ik deg udɣaɣ, ma muc ad tbabbeḍ, axaṭer a Dda Ḥmed nekki, je suis de ceux qui disent aux musulmans, mačči muḥal yella ujuif lɛali. Mačči Lyahud akked ɣer leḥram. Donc, je vais dire aux Kabyles, diɣ, ad d-aɣel a Dda Ḥmed yelli-k d yiwen, c'est un arabe, neɣ c'est un arabophone, xaṭer il y a des arabes laïcs, il y a des arabes athées, il y a des arabes msakit qui sont persécutés, ad d-aɣel yelli-k ḥemmel yiwen, même d aɛrab, même mačči n da. Xaṭer a Dda Ḥmed nekki, kerheɣ tinna. Arǧu, arǧu, a Sofiane, dagi, je suis pas d'accord avec toi. Un arabe, je le pense. Jamais, jamais, ad tnasbeḍ un arabe. Aɛrab, jamais de la vie. Aɛrab d yir ǧefna, d yir la race, d yir seksu. Ḥader ad d-tɛawadeḍ awal-agi. Aɛrab, ẓriḍ ad k-d-iniɣ a Sofiane, Attention à les Kabyles. Un Arabe, c'est un Arabe. Ulac, Aɛrab d Aɛrab. Kemmel a Sufyan. Iruḥ Sufyan. Donc, nekk ad d-iniɣ, tagi n Waɛrab-agi xaṭi. Un Arabe, ay atmaten, xedmet-as la croix rouge. Ur s-ttak yelli-k, ur t-ttamen, ur t-id-ttawi s axxam-ik, ur d-ittqerrib ɣer lḥara-inek, xdem-as lḥedd i yiles-ik yid-s. Un Arabe, c'est un Arabe. Voilà. D ayagi kan ara wen-d-iniɣ. Aḥuddu aḥunnu fell-awen, ad nqeṣṣer-d akk ciṭuḥ. Tanemmirt i Sufyan, tanemmirt aḥuddu aḥunnu fell-as, Sufyan nḥemmel aṭas. Nekkini ad tuɣal wesseɣ Sufyan akka d-nnan akk, lukan ad ixdem akkagi des lives. Donc, a Sufyan, siwel-iyi-d, ad k-xedmeɣ, nekk ad k-ifetḥen une page, puisque tura je suis spécialiste. Ah, c'est un grand monsieur Ahmed Aberkan. Ssneɣ, xaṭi, je vais te mettre en contact justement aux gens qui sɛan savoir di ccɣel-agi, ad txedmeḍ une page, ad txedmeḍ akka des lives, a sidi, nekkni ad k-nespartaji, ad k-nesmeḥsis a Sufyan, tu choisis tes sujets, akken k-yeɛǧeb, d lḥaǧa lɛali a Sufyan a gma, aḥuddu aḥunnu fell-awen irkelli. Donc, ad d-iniɣ, ma lxayt kellex, neɣ acu. Bɣiɣ niqal ad tt-id-saliɣ, nettat i yi-d-yessawlen d'ailleurs, tenna-k ad d-aliɣ ad d-hedreɣ ɣef wayen i tt-iceɣben, ur d-ula ara, meɛna maɛlic, smeḥt-iyi, je vais essayer de voir ça une autre fois. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.